Molto
yang tuai besar yang masih tangga lagi muda. Kalau masuk umur itu pun, orang apa ibu bersama kita boleh menerima dia lain. Kalau kita dalam siu mati, aku mau siu mati. Baik orang mati itu kalau orang ini rumah, orang ini rumah yang orang rumah kalau mati itu yang itu orang selain itu mati itu mahal itu mati bahal yang ada di sana Roman itu mungkin boleh kan minggu dengan kawan jadi umur ini
Tafuteni matutua matano yale mswafu Yesu. Amen. Amen. Tanto ese pamoja. Po ali, po e malolosi, po mea I nei ona po mea antali, po le mawalunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia, e le ma whaia ia mea o na whaate e te ina mai I tātou, I le alofa o le tua, o loo ia ke riso lo tātou wali. Pe upe tol suma le valu, e ina I leina ia au ia manatu. E le ma whaia e noti, o na whaate e se ina mai I tātou, I le alofa o lo tātou watua. O loo ia ke riso Yesu lo tātou li.
Atatu mantu natu. Ile mata upu ile oti. Ya. Esa fatase ya manifestili fa mo loto. Ai sea wa fia ya. Ai sea wa fia ya inga. Ai sea lava yo o mai ai fa no no. E moni ea le lofo le tua ya te au malo ai. Ole me moni ele fa ngo fie le tangata o soifua ona te sa ngai male o maliu. Le me moni wa wale to me fai lava ona to tala no iai. Ole me faia ona toi moa le abanoai e mafutai le mai le fai la unga ona mata au po iva fa u po ono lima male ono o e wonti la to tele lo se me wale foi se toi tongi a te la to a wa fa ngalo ina i la to o lo la to lo fa foi malola to wita ua mavai la vaia o le to ya ila to e fa vau I mea uma ua faia I lalo le la o le pumoni o le oti o le to fili lea o le tangata tau tala I le koranito no mo koranito tau pasuma le lima tau pelo suma le ono o le to fili e fa o matia o le oti lea ai fai mai le manatu le au iai manatu le nei tai au e le mawhai e leoti o na whaate e se ina mai I tātou mai le alofo lo tātou tua o lo ia Yesu ke riso lo tātou o le pisini la mo I tātou ai sea e le mawhai e leoti o na whaate e se ina mai tātou mai le alofo lo tātou tua o me mua awa o Yesu Keriso lona lava no pele o lo tātou kuruvanga I le vā o le tua matangata o mole Timoteo mta apelua fa upelima mleono awa e to tasi na tua e to tasi foi le kuruvanga I le tua matangata o le tangata o Keriso Yesu lea o le na foi foi na tu o ia lava e fai matoni ola mo tangata uma te tala I lava Yesu mai wa unei le ala le upumoni ma le ola le alu atu lava te tasi le tama e a le ui mai ia te au Christ is our mediator olona alofa na maliu wai o ia I lungo le santawo ma ua whamangaloina ai o a tātou angsa. Na tuina o ia I le tunga mau, ma toe tū mai o ia I le aso tolu. O lo nā lofa o tātou mau ai le lenga male ta mā o I le la. Ia, o le whaotanga. O le na whae iai o ti ngā o whainga tā o māleia o tangata. E o lava I anga sala. Na whae lo tātou li o Yesu I lungo le tātou. Ai tuina mai a Yesu. Le ami o tonu. E tau a mi o tonu ina ai le tangata tali tonu ma le whātua tua. Ai se ai le mawhai ai le oti o na whaate e se na mai tātou. Mai le rofon lo tātou tua. Lua. Wa uma na whātua I la loina. E Yesu le oti. Wa mawhai o na whasa ngai tātou. Ma le oti e au noa lava ma se fefe. Lona winga o le tangata tali tonu ma whātua tua. Ia Yesu. I le whaolotanga. E le toa iaia se fefe tasi e oti ai. We can face death without fear because of our Lord Jesus Christ. O whaumatia le oti. I le manu malo. Le otie o feo iai lo tui. Le tunga maue o feo iai lo manu malo.
Aftai le atua. Ole na te fo ina mai le manu malo. Talu o tātou li'i o Iesu Keriso. Le ala le mea papole ai le tangata. Pea whai wa uma na whaato i laloina e Iesu le oti. Le lau salamu e masani ai tātou, le lau salamu e lusu ma le tolu. E ui lava e nau savalu le vana le anto le oti o te le whapelava i se mea lea. Awa o ia a te whaatasi mau. O lana la au, ma lana to e whaamawhana ia tia. Whetala Iesu o au, le toi tū ma le ola. O le whatutua mai a tau, e ui lava ina oti. Ai ola lava ia, lona winga. O ilato umai whatutua ma talitonu i le lii. A tu ua leo langa le nei. E ola pia lava. O le oti, wana o se whai toa, e uru whale atu ai le tangata. Le tangata talitonu i le lii. E uru whale ilo na manuia. Ai se ai le mawhai ai. E le oti ona whaate e seina mai tātou. Mai le alofa o le tua alo tātou li o Iesu. Awa e moni le alofa o lo tātou li o Iesu. Awa tātou manu maloa iai nei me umalawa. Ona o ia ua alofa mai a te tātou. Awatai le tua o le na fo ina mai le manu malo. Ia te oe mau talu lo tātou li o Iesu. Ua manu malo whaatasi i tātou maia. E lava ona tātou iloa o Iesu lava. Na whio mai o ia. Militino whaatasi ma le tangata. Whai ma whaataita inga i le tangata. Na ia sāwalia. Le nei lalolangi. Na manu mā loa ia i lo tātou lii. Mai whaau so songa. Mai mea uma lava. Na hawhia ai lo na soifua. Na manu mā loa i le lii o Iesu. Mai la apostolo yani. Wao i lato uma lava wa whanau mai le tua e manu mā lo i lato. A wa lato manu mā lo ona o le toto le tamai mā moe ma le upu a lala tō mau. Te ala le mea e tātou te toe manatu ai pesilingia ai pe o lofa mai le tua ina ua to ia le tātou savalinga ma le whainga malanga ina ua tu ua o e pele i o tātou loto le nei lalolanga o le tangata manu malo o le tangata o whata ele ina ele toto o Iesu Keriso o le mea lea o le taimi lava e whanau fawina ai ma whaola ina ai o tātou wanganga e whio mai e sau le alofa o le tua e wha ofu mai oe ma e le mawhai lava e le oti e le mawhai lava e le oti o na whate e seina mai mai tātou i le alofa o lo tātou o tua o lo o ia ke riso Iesu o le alofa o le tua pe mai o le alofa tuno o le alofa e le ai mani ai inga a o sala le lalolangi na maliu le li o Iesu mo i tātou le se mea e tasi e whaia le tangata e whao popo i le whao tanga na saunia e le li o Iesu o le whao tanga e anto tōma le lei pau ale me whai o le whatua tua talitonu le loto le whamoe moe lea e ui e lewa ai e o tātou mata le li o Iesu a o le whatua tua tātou te tau ai le li tātou te wala au lia e whai e le filifilinga tātou te filifili ai le li o Iesu ina ua o mai la
le aso foi e tu ua e tātou le neila no langi wa uma na fai se filinga mautu moia o Yesu o ia lava o le tātou pulvana o lo tātou walai malo o Yesu o ia whato i laloina leoti o Yesu o le na mua ia lofa mai ia te oe mana tua leli o lo na lofa na ia mua ia lofa mai ai le lofa lea o le tua na te lei tua na te lei taufi i lo na tali o le pele tō tasi na ia awina mai ono le manatu mai ia te oe o Yesu o ia lava o le manu malo wa manu malo o ia wa manu malo whaatasi e tuai mai tātou o e talitonu mata ofi talia fai le li o Yesu e fai matupu e nofo tupu i o tātou e a vea o ia o le pule e leto e pule o e mau e pule ai le li o i o tātou o wingo mea malava e whaia e le tangata ia tangia ai o le pule o le fio i te tonu o le e fua uma ai mea uma o le savalinga i le lalolangi le nei e wha mua lava le li oi ia lofa mai le tua i le nei tai au ia ia inga nā whare tua ia ta se talo lava ia maua le wha mawhananga le tu maua le file mu maua foi lo tō wha le upo le poto le whaalinga ma le malama ia wa lava fuafuanga o le nei asu anga le lei le tua whaamanuia te le mai ia i tātou le nei tai au i le suafo Yesu amen toi wala awa tu se tātou pese whaapune mole a mai ale tātou pese tau sangaina sungal te au ia tu pere igua ia mole tātou te tātou le siu paponga alofa a Yesu olo
Talo le atua. O le atua mai le vavau me o atu lava i le whawavau. Awa o lawa fio na e fōfōa me uma i le amatanga. Na e leise mea na whaia e le i whaia e lawa fio. Whaia po le tangata o le pale li o ngalo wenga mamana o ngā maau. Tuina e le pule i mea uma na e whaia. O le atua o le alofa ma le alofa mutu vale. O le atua lamba e tele ngese le uto sa. A lo alofa e le liu e tu mau e whavavau pea, lava pea mo i mātou. A o la lau kuspa ia. O le atua lau fio e la e le vi inga. Whamanu ma le whane tanga. O le nei kai ao. O le tai ao le vi inga. Tai ao le whamanu ma le whawhetai i lau fio. Awa ua mātou whemori ma wa i lava i lau sirisiri ese ma lau alofa. Mātou iai e āmataina o sauninga, o toi sauninga o lau au auna. O le sa mātou ngālu rue vātasi, so tau au le nei o langa, ia e meise o lau ngālu e ngapa ia. Awa mātou la ngona lava ma le loto whawhetai. Awa ana le se noa lava lawa fio peo upo le vi inga na mātou pese ai. E le mawhai lava o na mātou tau nuu mai nei tu aso. Le la ia, tu maua tu ia te oe o lou lava vi inga e le au noa. Pātai, maua le nea manoa mātou fasil whai ai, ma mamalu o le nea inga. Tu tele mai tu taulangi, o paolo mangafan sau se maua lau au auna malona aso fia. Ia te oe le vi inga e whaavavau. Pātai le upu, fola le nei tai au, tō matau wina ai, le ola whātua tua, lau whanau e o lo soifua, ma ola pea. A wā o mātou tali tonu, wa umalaba na e sofa ke riso le oti, ma le tunga mau. Mai to e tu manu malo ai. O abatu fantasi malau fatau fatua tua ile manuia e whavavau. Ale nei aso ma ona fuafuanga. Ia mātou te lafua ia ku lava i lau fio. Whatau tai e lau fio fuafuanga uma. Ia anga lei a inga ili whati nonga o le nei aso. Ina ia uli masao me uma. I lo walofa ma lo lavanga le lei. To e sauninga o lau au auna. Whātau nu uina i lo walofa ma lo wanga le lei. Ma antou te matua mana o mia lama se aso lau le lei, langi le lei lao fie. Ka maa wha mole le suafa o Yesu. Ma antou te tu ai ma para au le lei tae au. E au maia se lao le lei e whaatino ai to e sauninga o lau au auna. Ina ia i ume uma i le manuia. Fo i atu le vi inga i lau fia. Wha manuia le nei potonga. Wha manuia i a inga. Lau au auna tina, whaletua, ia ta se. Ma le pa io le a inga. Ia wha apea lava na i ai le wha maa whananga lau fia. Wha manuia i wha nau. O ai fo inisi o lo tangi mai ala o le mwhai o le mau mai a manoa. Ia o atu iai lo lofa ma lo lavanga le lei lo mātou atu. A mata i lau fio le nei aso whai u i lau fio. Tu mau atu ia te oe o lo lava vi inga. O mātou se wha mole wha maangalu. Toto tāu o Yesu lo mātou eri whaanga. Ora nāna mātou talo, a wala me uma le sua whapelo Yesu ke riso le li ma le whaola. Amene, ma amene. Oh
Ya, kita nanti oleh awak Tony Parker oleh Abi, dia oleh Pak Jalan ay baik, ini tahu dunia. Ya awak pun, dia awak tahu muli lekar yang masa dia lalu dunia. Orang tahu ingat, masa dia tu tahu ingat, tahu kemana yang apa. Apa yang tahu macam tu, masa dia ngalo le tua sa fonga ina e lau sunga le tua ina. Pai mai le matua le nita e au pe asa o lau mai tau. E le mawhai e le oti ona tu e sea le alofa o Iesu i tātou matai sili a i tātou wa o lona alofa e tau le whaababau e tū mau pēr. Ma o lona alofa foi e le whaatua o ia e le ai foi ni pāpui pui. Fa vai lunga o maliuti nga o lo tatu ali faula ma manu malo ai ma fa wa wele lo fatu no le wa fa fitai fa uta ua wa e fola foi ma tu fa manatu mai le salamo e luas fu mal tol o salamo le fa ma fan fananga pa mai foi lo tatu ai nga nei ma wa mawai la val fa ma fan fananga fa malu si ai foi le nganga awona i tatu fa ma mulu ono loti Pafitai upu whātou matau. Pafitai fo tālu sanga mōlia. Lau sunga whai pe au. Lau sunga turipe. O le fo o mai tau atu. Pa tātou whao ioi le tua whasoswani mai. Ia au wā. Le langi le lei. Awane i puaoa. Le asu. Ia ona o wha moe moe. Mai le masal salo. Le masal salo tālu sanga mōlia. Ia wā o ia le wha fonga titalo. Le tua le wha fonga titalo. Pafitai tele mo ngā luenga le nei tei. O le tātou sauninga tau amata nei o sauninga, toi sauninga a toa o lo tātou tamai a Faaolesa. Ona whapele o le mātou whamtalanga. I pafitai tele lau. Mo i luma o le atua le wha moe moe le nei tae au. Ai, e manatu. Ia. O le a mawalea manoe tu atu e. Tu mudi ai fo i lau sunga le toina ma. Sunga le au whainga. E a wata penanga sauninga le nei tae au. E o to sauninga o le tātou tamai a Faaolesa le sefuru nei le tae au. Ia o se whamatalanga le nei tūla, ia o ke le whamatawhia fo i le langi le angai toi eisi tātou whamatalanga. Ia pēr maea ia le to sauninga o le tātou tamai. Ia tauia o na whapea whamatalanga. Ia e le tauia ia ngā luenga le tua, le ngā luenga e. Gātou ngā lue o ro'o e le malo i le langi ia lo tātou taui na whapele lau sunga le toi ina ia tau lava o se pasese ia wa iai po i te tonu male tātou malu o le tae au e ina ele te utusi i peo na tau au ina atu le tau sara ia a pe foi te utusi lau sunga le pai fe au lau sunga tulipe ia wa iai le malu o le tae au ia whapefo i le pasese tu e whailoa iai le malu malu ia o se matu whamtalanga pe no whai atu le whamtawhia le langi le anga tu e whai se tatu whamtalanga mure muri malolo atu lau whamtalanga le neitu la Alo, kai ya sona tuele ko kumao sa matu whamtalanga ia wa kalai ia ona se ni tae au maraso de amayo la moya tuo papel tuo que hay o caso vaya esto moya o ya pura ya no el pa yo paso va a comprar un bono no pensaba ni se puede alguna más puede para ver para que les callado hay uno que si le toma la gracia o algo por eso si no tiene fondo puede de hecho más avanzado su actividad ya se puede si no puede andar su casa ya tenemos un para lo que callado era yo más tocado o algo no pues ya cuando aprende e wala kwa ia le ko por tuan malo to tamaya pausa e ko ko e mai ko le o ye au pa ia o wale va e vero i me ko me le
Ya, kai dawa kai lua tau sunga kia kono na o ele te o la pui wale au penga wen le mesi le wa tu sa to me ele au pai whatever na fa lua I tu al me o ele ti apolo pa tai salamo ya sabte si avele ya ya la fa penga pai la sa ku budian ya la fa penan fai da tu a wei fa pe ya Ya, over here.
mai ya iya ka tu lu ada mai ka wa ya ya ku ka tu kan kangau ya ka tu ya itu ini ka tu malu ya kalinga ka pun ia lah baik apa ya sama kaki satu dua yang tiga empat puluh dan balas ya tinggal itu yo aja dia lah baik au empat pun ya bila baik yo mai makan mai au ya, ai kau aku foi ele fiona ele foi pule, confio kaku, malo. Mengaku ele koi apui san-sania lo koi vai. Le awa lo kia hawa mo kawawa ni upena. Kau koyo mako seu de seu mga seu ai no palu moima. Mako sea ngai pai di roa e kala peu. Ele vai a minha le como foi dia tuli mo peu yo ngai ko ai. Ia di wang ga ko wan fa ka wa mo te kasi ni ka ya. Pai le mo ka puyo le langi e wale mo al malo le fiona no kuwa. Ia ya. Oi, la si o pai mo ya au mau mo o se le ka ko. Ai. Talenga ya ko ni mo ko ye por forum mo venga le pe mi se a ko mo ko mo gingo. Ya, uma pede ele para o trabalho por uma por ya sumai ya como aí eu ia com fama tocava eu vou ver por aí eu chamo com o papai eu por na valor da portama cai por aí com o na era do meio do Cuba ya itu não vai na ya eu vou sair eu mengibo pe o colega papa o foi na tumba mo e lá no passado o vale uma família aí dia já vai passar no papel já lá no russo e lá foi por falar o vai ao lico vai já na tudo de bom para lá aí o falar a porta com fua cá mas o dia do bagulho ele muito nem corrida mas a conversa que vai dizer ali ia lá ya ile kaya ile lo kaya mku kama no singa ile ukapali eta ku kai ile metele ku malo mako ngapela ta ku malo ai ngai goma no kwa kuko ya mku ya kwa ya kala mayor poka ya lalu kai ai mengaki mai ya mengaji tu sebagai mai ni kubai mako mengaku ya kupori ele kau ya kaku kaku kalau luai pun kaku baru mudi le la ua alfa kau ma ngai ka ya aku ngale la ua ai kaku dia ola maku kapori o koi eu vi aí ngayan ya lele podia aqui mas kapot melevan logo via lá ai kuaka ya pusama ya kai Leo mau olio kai au kapele e ko se ko ale pai popo e ko vai via le uno le apose una mo le que e ai paulea na mo ko mai pa ko
ko ye ka ma ba ba wa wal ma ro le no ya ta o le ya bangu ma wa so ai ta mo ba kwa Falsano. Falsano. le malang pui le o mai a o pa ia ma pa yur solo ta va no pui de ko stuie pu puri fa vai vai lo u pa pere a asi pe ku o pues que kalai Iu kama iu male kokola que kalai o le u ka ko ai ka pu ya mu ke le no la allo ko ni le ko mo ko so ma ko le so ko ni la ko ta ma ro si du ya ma ko ko ta lo ko le ko ya ia la ko lo aku lele usaha si valor mas está com dia vai do transport mas vem na economia eu depois para mulher que chamou a gente foi no quaco tá com marrom aí eu me caiu uma eu vem banheiro aqui aí tá cheio lá mo leo de caiu não o marrom que eu vou pôr lá do meio que falo malah fa makan dia semua dia ya fa dia na lekor kalau ni saya sebenarnya dia mau masuk peribuen mereka tu pun dia masuk tak kerja pun dia lah ai vamos lá ni Katopau ia mana si valor lengi kaya si falo ngolongo ul makola uma le sola por le bang lepa pa iyo ngai tu ka kwa ina langa le wala ngia maoka malawe fia ale mako wo mai ye pulau la le langi pulau langa o ka olele ko kuor fongo po wa mia langa wa uma le makua ya falsa le fo isa me falo mo ia ile ka ko uma le kumalo ke fa ngakang yo fa nga upol malo ke le sao ma le ma fa nga ngofo lo sa bal malo lo kumalo ya mga iya ma fa malu ne lang fa ka ele ngaka nga le sola kulo wer so fa asi le mo fi ke le ke fi on makua ya fi ke ai se la ko misia oi el ngaka o mga kumai al mako wo mai na ko fa malu nge yaso fa mai le fangua malunga kapua fangua ele foi o ele po ia ele songa ku fonga ele nge yaso fonga le o le kau la ur fa mo ele singa lo wafu nge ko ele nga o e kosia ele nge ya sila foi o le mele o mai ka waku o lo ko fa ya ma lo fa kai ka ko farsanga unga ya fa pe fo lo ka ko kumalo nga mongi le lei ala ko fa mo le asurgi asir sila fo o singa o le alo kuia anga e po le kuia kua fo ia foi va ese e sila ra e café le uko ka fa ai au le uko singa usu le fa mo ifi ya singa fa el nga fa falsa usu falsa ya fa usa le alo le kui mangua fa el nga fa singa ka fa le mangu usu mai ku ya nga sanga ke ya singa ka fale le mangungu fa ele ngafa ya nga ko si la kama ko fa ko lua lai fanga ya ko lua ngai nga kai ia pe or kulanga nga ma ko ke fa fe kai ko ngai kai e la nga ke manga ya la ko si la fi o pe pese ai ai fa kai wa ka wa mur ka la ngai kai o fa pele se ma ko va ya ku ka fa kasi ele fionga ia fuimau ia va pe foi ia kula fa ngai po le ki a kongo le sa we e a fio mai e fa mal mai foi ia ka ku fa fe ngai ai o le fa pe fa kalanga ngai ka ia o le akala ao e ka o ke
Mo le finga mo kama. Ya, ala fa pengang fai. Ya ba foi o le Fuimaono foi ya wa kwa Fuimaono le ka ko uma le ka ko kumalonge ya le ka ofia I kua ya le ya wa foi pa ya mawalunga pa ne o fe wa ya kama ya mala bang sabo mala ko ya o le ka ofia Fuimaono mai amal falo lo ya kai no la kai ya la fa pengang fa ya ile ui c'est la cour Fuimaono ngau ia le. Baru lo feo el pule.
Ya. Ya, baila mai oleh I ko ingat. Ya mai. Ya, wai palanga fe kala. Ya. Dia ia bunga. Lau. Kulengu. Mua kuia e loko. Kon. Ya. Ufunga le. Malo. Ya, wayai ma. Dah aku sile 5 selau kala. Ya. Vai fale me que eu filho longa, senhor. Ya, kul kufunga. Leasi. Yan. Ya, wayai foi ma. Ngali masalah kala. Ya. Ya. Wah, ini sih. Tunggal. Ya. Wayai foi. Ya, vai pegar foi ia. Kakak. Ya. Ya. Porque eu consigo ya maleka sulami. Ya, malang ini masalah. Makuliah. Mas kama fikangal fongo mo ka fongo. Apa kala? Ya. Ya. Ya, of ya dah. Ia o pia atalinga. Ia lewa ia mare. Vai ngalo poslo. Vai vai mai pe ia. Ua. Ai pui vào đây à. Ya. Ro. Ya, o papel le o mai kufa. Kul kufunga. Oleh aki aku ia. Laki aku le se lengi le be via pusa pisu pe via pusa apa fa di liu ia e fa ia fo nga wa ia wa hole ngol ka ku awala ngi ka ya o ka ku ma ka ku fa sa ngama kon wafi fa ia fo ia wa lu mai fo ia pa ia o ka ku fa sa ngama ya e va pe fo ka ku maroma mai asi mai i ka ku fa ngasi i ko kom singa eu se fam kalanga ngai kula malenga ngai kumul falo alo Carai. Ya. O ne foi kula ka ki magapu e. Ya.
Eu kufia le vai lenga mo el kanga lo alangi lingi kaya. Pe ia lo fakau va. Ai fa fikai ke le lava e lo fikalinga le ala sola. Ngo fika puai foi le paia mal malo ngai ku ka kuainga nga fikasi mal paia ia o ko uma. Le foi fale o salvala si. Ai ale mkua le ongfia kele ngalo ka puai mai. O lea ua umanga e seui wharamua ma ko seui wharwa ai. O lau whikalainga, i o kako launga whalinga. Wāngi si kala e ko sui ai lava. Langa o malu e mai vau e o lava le whawa vau. Albi inga mal whawkai lea kua. Lele wa mai le lau lau. Whailingei whasanga inga. Ai mai ser kapua inga mai o kako malo, mo kako ainga. Le kumalo fo yai kako farsangong or farbai monga me se ngiso mako fakasi mai ngi kaya ile umul mawinga ma umro ko mimrusia ile ai na se sikala sile ko lolo fafkai le nga ba kula makanga ai fai ul mako fafkai paule kala fia ba ko le mo se mako wa ngo mul mawinga ai fo i se ya la kala fo mul makua ole kama sa kua yel fa kama yo ila volo hello mo foia ngo foka bika e pe ila vo lua le sola ma fa sa fa ia malam folinga va ia mal ngai ku ila lo sima ai ma ko kile ma sa lo foila ai ilo ku ia kama foil ngai ku la ai por ko ku lai mai fa kai al ma ko fa sanga ia ku fa kai la manga ia ya Leo me manga kua ipea. Ile kau kua le malo, kau kua ka ko ngu, ai mai se le ku malo. Ai. Ora nga kau kua le kalesia, ele kau fa kai. Lo mo mawinga le kalesia wao. Le fa isa. Ko mo ko ka ko. Lo ro ma. Na ro na fa, amaka mai la vai sa lo. Ele kai fa ka mala se le ma mia ka ko. Kau soka mai se suko. Ako mai ko kako wao. Ya le lo kingo ngaluenga. Lo cooling meske ka mai kilai. Paftai. E cooling meske ngau kai pa pangal ngala. Ai cooling meske ko la pie prime. Ongo. Ia le tua. Ka inga falsa. E ai ni sio makai o kako ngu le so fu mai bo mar keming. Ele so fu ar keming a makai ka ku falsa ko ngu. E ala mai ko ngole. Ole komikio aonga sa kele lui kau kele kumenga ku wa inga ia falsa ele ai kali lava aka malu e fai olon ko finga foi le ole o kia kongo ole loia fai me sa o fai me le ko fai me fi fai e lava le nga sa mo ale ai ese foi mai kau le ka ko fontanga bulu ele imakke lava se si pola el meu ele lo o wala fa ele ali ai le se el makuakala au fa longa fonga fonka mol makuakala mal makua e mai ainga ngaso ia o le foi inga mai mal fa ma venga kongol ka kwa ia le o pause ko ku se ko le kura mai ka ko foi pule ka inga ka ko ona e fa o peanga luenga e kele isinga luenga o fio voiskala ia la ngai kal pauale anga le aba ko fafkai kele fa lo ko ai ya o ke lo o mai ma ku kana tai ya o le fo wa kala me singa o ie sa kangui o wa fa sa kangui moenga i ko fanga ole o fo ngai o wa kala ngi ka ya ya se le pa ia fo le pa ke kusi ya ile ko fa ngo fienge ya so se le ngi mi va penge ya o le fo wa ya ngai foi vai kau ile ko kala se ke kusi e sa ola bar me la o yelve le ko fa lo ngi ka ya kanga ka kala ke kusi ka fa inga ka lo ngai o ko malala mama ya ko na kang malala fa ingangas yo fo ngai va pela fam kala vai fo ngaleo lau sa ke ya kai fa la ku male ya kai la fo leo upori ya ngau ia le sa asa ingare ya au mau ya
ma le kofa le sunga le fai pule le ngole o i ni ma se la u le kofa ka nga lo ia ma langa i rumo ka ko kumaro fa lo fai pule ni si va enga ole a mo mo nge yaso ia pe ole upor ka ko kama ma ku fu ia ko ngo ku pua sengio ka ko ia la lo koluse sa ka ro ka ko ka pu ai alo fa mai le ko mamanga lo ele kele o ka ko sala ko upua alo ka ko li lu sa ka lo tamai e fa manga lo te la to le lo me wala to fai ya ai fai male upu ko le fa manga lo atu e o ita fu ma fai ma to mo la to fa ku ku mo le akuale me o fa nga wingo le ne ya so ko lo fa kula ma au mal min sia fo ya ya mo ko fa nga ka pau ai fa ku nga e fa ai ku ma ki alo ko il nge ya so mo fe nga e fo mo ai da vai fa mo ya e ma sa sa lei sa me mo wai eu mo nga me al wele i me ko se o la so se fo nge ala va pegar fai ya mai nga kala ao e por ka ko fero ai a ko fero ai se barbar alo como capa ya So
mai lea o le whawhiawhia. O tātai tele. Oi, pese.
Me la va pura kama fanga i bafo. Kere lo foi po le skala ro kai. La va pura kama fanga.
Faaolesa
Ya, después yo saco ahí. Kalau kalau pakai suruh mau pakai lain, dan kalau pakai baju leo di apolis, apolis pakai baju leo pakai baju, besar. Abang ayam pakai suruh baju lain, besar. Ya, baik polis dia kalau dia lah baju baru mereka mungkin yang pakai long apa, narration. Ada yang baca ikan sedikit. Kalau mau kue terus ya, mana terus.
Amen.
Ia mole ni mama mangana ni Palestina ni kita o natu ai nei pa ai mole lo ki pa na na ni Palestina o ka wa wa okay Seiuli internet leila opisina kisina I would like to thank the Ainuu family for all of the preparations and the work that has gone into getting us to this day. I thank them for embracing me and welcoming them into their family. My relationship with Faaolesa was very short. It was a year and a half, but it was one that was filled with safety and love, and lots of talk about family history and the legacy of the Ainuu family. A few weeks before his passing, he came to me and he said, I have a video that my sister shared with me of my mom at Asamina's wedding. He shared the video with me and we watched it together, and I asked him how he felt. And he just had a smile on his face and he said that he felt good. A few days later, we were leaving the house and he had stopped outside on his front porch and he was looking down at the ground, and I said, "What are you looking at?" And he said, "It's my mom." And I said, "What do you mean it's your mom?" And on the ground was a bull ant, a bull ant. And I said, "Can you explain it?" And he said, "Every time I come outside and put my shoes on, this ant is always here." I believe in the weeks leading up to his passing, he had really missed his mother, and he always spoke so fondly of her, telling me of the times that she would sit on his bed and ask him all sorts of questions, why he behaved the way he did, why he made the choices that he did. As we all know, he had a lot of children, and I asked him at one point if he had regrets. He said he didn't have any, which didn't surprise me. At his age as well, in human development, you would be doing a lot of reflection. And I believe that one of his goals was to begin bridging the gaps that he had with his children and start reconnecting with them. We had many long talks, but his favorite pastime would be coming home from work, sitting on his armchair and watching TV just to unwind. His favorite things to watch were Family Feud, and we would do general knowledge quizzes and geography quizzes. He was really good at geography. I want to thank Sunita for her love and care, looking
looking after Faaolesa and accepting me into their home. I ask for forgiveness to family members that I have hurt due to actions that were made carelessly. I want to share a story that I wrote this morning as a final farewell and to share with you all. I also want to say that because I was the last person with him at his passing, I don't want you to speculate on what happened. You are welcome to speak to me and I will tell you, and I will share with you as much as you need to know. There once was a little boy named Kato, whose childhood was filled with adventure and surrounded by love. He was in awe of his father's strength and flourished under his mother's care. Obedience was not yet part of his practice, and he continued to defy curfew instructions by going from house to house in the village. He ate at the tables of families whom he recognized had less than his family, but he always left their homes well rested and with a full belly. He knew his family played an important role in the village because their house was the only one with a generator. There was always anticipation around the time the generator would be turned off and a blanket of darkness would cover the village. There once was a boy named Kato, whose best friend was his dog, Winnie. He took great care of him and continued to love animals. Kato was adventurous and fearless. And somewhere in Savai'i, someone will remember a little boy who rode his dinghy along the shoreline, going as far as he could before returning home alone. There once was a man named Kato, who remained adventurous and fearless as he tackled education and failures head on. He was focused and determined. Anything was possible. There once was a man named Kato, whose entrance into my life was in a very unconventional way. He was wise and also very curious about a lot of things. As the conversations became longer, the questions got deeper, and I began to watch as he took steps back into the past. These steps were painful for him and heartbreaking for me. Despite his age and acquired knowledge, deep behind the facade of confidence was a little boy asking why. He shared about the immense respect he had for his father, but wondered why he was treated so harshly by him. There once was a man named Kato who admitted to his mistakes in their relationship. He asked me, is there something wrong with me? Why did I keep making the same mistake over and over? I thought for a moment and responded using my knowledge of him and referred to psychological theories that suggest adverse child experiences can have a negative impact on who we eventually become as adults. I told him that it is possible that he was looking for something but didn't know what it was and being unfulfilled in that search. The void could be, I suggested, that because of a strong desire to please his father and not knowing if that was accomplished. There once was a man named Kato, known to be stoic, who in 2016 came to his father's grave, knelt there, and cried for the very first time. Look, Dad, I made it. I am a government minister. I hope I have made you proud. When Kato shared this story with me, I cried, not because of the man he was. I cried because I saw the little boy again, the one who had tried so hard to not disappoint his father. There once was a man named Kato who lived and breathed for his God and family. Even in his final hours, his heart and thoughts were for his family and their future, reminding me firmly that all plans must be given to God. There once was a man named Kato who was once a little boy too.
Como vai estar com água? Umaya. Wah, kata tidak apa ini kan mau
Wow, uma mereka kawan. Pero kapal. Sesuatu yang besar. Ya sudah, ya sudah. Wow.
kalala ila no po tonga fa tai tai mile la tu ia fo ele afia i loto vale alofa le fionga ile ti akono le matua foi ia Faaolesa e moli mai ai te fungala au le ngate lea o ie fa mata ngofie ai lona sane o le avanoli le
O te malo atu mal whaalo alu tele si tātou tutu lai si a whia mai leo ma malo o tātou malo tutu o tasi o Samoa. Nana whionga tui malele I whano wa le toa sua lau vi le luang. Saya lalai lalu. Ia Pak Tapu, ia fata faole, oleh malu nei. Pak ia mama malu, bersama faingar. Oleh ale ngafatau lima ini sebab talang. Oleh ale au fanga fo ilai se upol nei au amna. Awak Samoa lava, oleh atunu onu tetofi mai lunga. O le la au fo I wa uma o na matatu langa. Melea tau tu wha mai ni o te loloto pa ia mamamalu. E o te wha talofa I le swafa manu malo lo tātou li wha aola o Yesu. Pa ia I le au whenga duenga te tofi le atua mai whata whaitau langa I fia. E pa ia I le tātou malo lea ua fia mai e fionga le ao mamalo le tātou malo. Pa ia I minista, le kabineta, le palemele. Aia, Samoa mo ponto. Pa ia I tupu matamali. Fale o polo o tō whinga, o fale tō matausi o saoao ma aunga whapai. Se ia o lava I le loa o le nei sauninga. O te whaatalofa I le swafa o Yesu. Hei le awa tele ma le mingau te tawai. O te wala awa tuai, o maia si o tātou tāpu ai atu I le tua. E ala I le nei sauninga whapitoa. Sauninga mo le whionga I le matua. E whionga fo I le ti akono. Faaolesa Fuimaono Seiuli Tuasivi Ainuu. La tātou amata I tala. E pa ia o le tua, o lau whio lava, o le ao, o le nei malo, o le Katopau sili, e pe o na mātou mua I wala au I lau whio I le nei tai ao, mātou te talitonu e, la ngona lava lo mātou whata waa ma le ngau I, pe a lea whio mai lo lava nganga pa ia, pe o na whisila whai ai, tunu o I le nei tai ao. E awa lava toi sauninga o lawa au na ti akono. Mātou wala au I lawa whiolo mātou patua. Nganga pa ia e se ia whio mai e kāle nei po te patonga. E lau whau unga mamana. E na nea I fo I le mātou tapo inga o le awhai. Ina ia malia I lawa whiolo mātou patua. O upu o mātou ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto. O le mātou wala au I lawa whio le ie. Ia whaia lava mea uma ina ia vi ia hai o lou lava swafa. Le mātou te talo a mata I anta oe le nei sauninga si a o na whaahi uina mea uma. Ia tele so vi inga ma ia tumu lawa whio o lou lava vi inga nei e o I le whaavavau lava. Amene. E vingo le tua o le ātātou pese ai a mai ale ingo le tua ia ona tua tula e le I mo le mau o lo atu tanga I le kalame na e mo mau le tātou malo ia le tua I la ia le I le whalitua o le whaiwhiau le tina ia Ainuu ta se mo lana mo le mau. Whawhai.
ole ni taia ma tu fatulo pa ia papu ngata pa ia ma ulungo le ni sauninga solo sungul te taia sauning lo sungul te ina Reverend Christian Aloli fa bela fa inga le tofi ale li mo tu fultua fio me le amo mano il malo samo a fio sui il fondo su tu fia mo tu fultua a fio mi star capeneta mi star golango mo tu fultua pa ia fam sinonga le fio lo fio me fam sili ava hengo fam sinonga alinga te lea o li mata mai tai loia a wal fam sinonga samo fio lo fio me fam te lai sui mamanu al fondo awa vai tu la fondo pa ia inga na lua olo mangafa o mai o masani ngafan sabsa sema wa sofa penei ayal pa ia fultua ma no foi alo pa ia le fiona alo sina salvaras ayal la fangal fa todo vai na lepa ma malu te otu sama o upu ma faiva o Samoa fai mai o lea wa ifo le tau lau mea i te whai langi o ua mapu foi whanua le ta tiunga le tau taima a te palapala sa tiu folau i tai o tupu o mau foi le la na sulungia ai le vatetea ai whatonu a o na toi malama i sinave mau mtotua talo fae o motu le fau o la ufana le toa ma ua mauma wai au pena filinga o le taua ina ua toho le timu ta whea le tau ofi pa ulu maasina o ngā se tutu fo le la a wā ua langia mau te fia e a fio ai alo sina ma le foi fale o salvarasi e fia le matua mainga a le usuia le leo le fondo fa le tonu ma le vainga lepa ora le angi le fisanga sai malai te fau o wau ma sei le tia o malo o le tia sa fa masunu ma fa memeo i le malai te fau wa le fa utunga tangi ma le tonga maua Samoa o wau tuan malo i le fionga ia andrupo Faaolesa Katopau Ainuu o le sa vea masui mamalo le pāle mene o le malo tu to tasi o Samoa i lana paia inga se fulmane ono e lasi fetu le langi ai ua i loa lava fetu tayala o fetu fatonu folau le ala lea e tulai ai le nei tai au e fai mafafonga tau moli moli ana fionga le lipa le mia le lauli le mali toa o le fainga malo fa leo ai se moli mau o le soi foto tua o le fionga e Faaolesa Katopau Ainuu a me moli atua ai foi le nganga faafteitele mo le avanoa maua fai ai se moli mau o le tatu malo le tau whailo le sao tau o le whiunga ia Faaolesa i le aturu a wau se tamali ua loa lana tautua ia Samoa a maise pa whainga malo sa au au nai le pei o na whamawina i le talanga o le palemene o le pei inga lona sfuma le ono pei inga le tausanga luafi sunga le ono e atu luafi lo na ulu ai filfilia ai o ia na te tau aveina le no fo le tuma lo o vai singano o vai maunga i se sifo o vai maunga numero lua
Moi tofia ai foi e fai e avema ministar o whaamsinonga. O le whaafuina o tūlanga tau whaamsinonga. Mō li mau o ia o se tamali e anga tau safia maanga malu. Mai matanga tā foi o na winga. O se tamali foi e le tele ni upu. Petai sa mai tawina ma le tutoa le mawa e foi. O lona tūlai mai. Ilana sauninga, ilana saunoanga whatapou. I pār mene na tomua ilana saunoanga i upu whapenei. E langona le whatawai i tō whinga mai le atua. Ai aua lava ne ai tātou le viinga. Ai atua tupea i le atua o wā. E ona mea matatau lona la ei viinga. Whamanu ma le whanitanga. I laula mai tau Faaolesa o se tamali e whaaloalo o tau safia mai au foi i ana whawhengainga ma le kalesia. Tu sai me whamamanga o le fionga i le Faaolesa o se metai mai le awhioanga o pia. O se sa se le tofi ministar ka peneta ma sa ia sa unoa ai i lona mita i le tulanga. E ui e le fau i le tumano. E peila wa o lana mauta wawe na ia sa unoa ai i le taumate le tūlanga fita ma le whaingata ngā lunga o le awea ai o ia ma minsta o whamisi non peitai whamoe mo lava mea uma i le whesoso ni mai o le nganga o le atua i lona whatasi mai e manuia ai whaiva ma tofu tele ngā lunga te tele an malo sa ngafa ma le whiunga i a Faaolesa e o fia ai ma ngā lunga tui whaleleia reforms i le mta ngā lunga o whaamsinonga sa ia waifoi saina lima whaalvao malo mo le malo sa moa o malo o whatasi i le vea i o ia ma tofi o le tu malo sa vea lan ave lan whamomua i atina ina o a onga whalelei o business light o le whaamata mo fie i tala whatai o pia tele ni mtatia na mawhai o nau sia le whiunga i a Faaolesa a o vea i o ia ma ta mao le tu malo e tele tonu o le matatia ma le vaenga pito sili o na tāua ma au sia Faaolesa o ia o si tamali i a lofa i le atunu e ala i ana ngā luenga whai ma lona tali atu i mana onga o si o na i tu malo pa ia o ainga paolo mangafa e le i titi whaftai al tato malo i la auto lupe whalele le whiunga ia ana po Faaolesa Katopau Ainuu o le tatalo le tato malo i ai per whamawhan whanangasilia le tua i pa ia maa walunga o ainga na lua e le ngata i lea o i la tō uma o ainga pele o lo tangi mai ala i sanga whaalutu teleina e utou uma e le atua lo tātou mtaisili me ia maua pelo na while mu e ia utou mauti noa le langi o lo tātou moni i manuia lau sunga le teitai o sauninga e meise sa moa poto whaftai lau whiunga le minsta Honorable Faaolesa Katopau Ainuu. Whaftai tau tua malo tau tua tunu. Soifua mai manuia.
Mo fatulu watu ile il tatu sauninga le fiole o sunga ile te tayo sauninga o sofa fenenga te nana fo ile fiole o malo Minister Kabinetta e fa per poi malul sus fono il fono fatto la fono e tenale le function Seiuli la mal function ainga na lua e ma uome pele ele uvala ele tua mitaya o te malulu tua on o tau uia te au polisi na fole ole susaso walwatu le malos ini te wa o fai atu la mori no pa watu le lo o fale le fu vai se tu lo leo te talo tuai ola fai no fatu la mori mau leo ma e pailango pai o tato malu nei o mna foi o la ule tanga i ut mau o le mori mau le malo pen salmia le fiona sui palmia o le mori mau o tulea e tu sai ma vengo fa bel tato malo sia tu fa popola na lo fono fa pi o falsa lo filia avem sta lo capinetta il no foinga al palmele lo afsulono lo afluta silen sauno menino ia ile sui palmia a sila ile pepale famtalang ale man naya yon matu watanaya le yai falsa tu mai tua tu falsa la auli kalau tu tom tau ovviamente lo capinetto le sa matu ngal lui fatasi no foi ngale le luafi suono il luafi lo fultasi ia ana tu poi lo le por fare bene no filia ile o falsa de minsta al capinetto palmele no fo inga va fi suono na fo to sirgat ile fingol fi fingale sa umias mio o manatnato mo kilo ya elato wa sa mai finga palo kau kilo I tayala SS editau on famai lo capenata momoa ia paleni
iai se paleni o sui tuai ma sui fo sui televou mai latou e matutua o sui te matai e ma sui ali o leo to e alu tuna masania o leo a tusa ali mata mele se me matofino me mata ai le to fie tono capenata o le tilo foi tu malo malava ina yense paleni le ngate se vai fa pe foi mo polo au fie manono ma polima le winga le me ele se me kan fe ngai le kofi mo mai polo e fa le kong so ale me le tatu pelo o le suli pasenge trat o le no foi polo ale chikia gankalango fo so ai tau o paleni pe ele matumba ya la tu e te tau foi ona o di tilo ele turanga o tu malo wow ele tofi mi stala tu fipule malato ele yo al tofi mi stala tu fipule a fai e fa o peso me fa pe ele ia se fipule le fi sta ele ai fo se tu malo e fio no fo vai mai o le tofi la tu ai fengo fia fa paleni be uma la fa pe sai ai se la to mista opia o tele mana tu o tele ba aya o to fia se mista me pia tau ma te mile a o pia le tu el malo el to fo no ol ba ai ia ila to i to mai fa pitoa malato ele to mai fa pitoa pitai o lai ai le to fa mau fa le to ino le tunu e tawel paleni foi meia e to foi no tilo ie sa minsta momoa pe to fia mele ma le pe le matovanga e la fe sala volbima ola o fa o tofina to lua ai fale kongu le siko kele ta silna me na malepe ai le matovanga ona tulanga la valea e fia tautua umalava ya la to fai pule falsa e mai le tu malo ne le tu o malo e iai ma se Ministau Sauli tu le mai le tapipi falsa o le liloia o iai le poto masani awa o leba ngue faloia mai e bawa lunga foi ona failoka o le foi o te vai e foi una doctor of jurisprudence le filflinga wa wala mai le tangata le mosu sunga lilo ala nga pa ia e lona to finga o le minsta o fa msno sanga fai le minsta mateuteunga te fa vai ia tono upu ia o le whawai o lo i luma i uptomua e leo i tono o le whawai e leo se vai na fo o le whawai a le ia i uptomua a uptomua ia e whawai i le atua Samoa ma le tato malo e whawai i ana tū malanga i whanua na fa pe fea ona tupu le mea
ina ua fono whawai ila whiwhisala wana sifuru o le talasanga lea a taʻitaʻi o Samoa kai ko whā suivi mai tu malo o le mele sa mana o ia tu i tu tono o le whawai ia mele i lua e whawai Samoa ia na tu mananga nu e whawai Samoa e le tua a tauwhi e tatou loia no mai whafo a ame mei e lua e te ena tatou tausanga i malo fatasi aisa e iloa e malo fatasi e fai me whapito tatou malo fai me whapito le kalesia ke usiango e fai me whapito a o tulanga i leo te lenga ia iai sa o tonga e a foi tapo e tangata i lana e kalesia wana whiwhiria o ola i malo fatasi la e whaula i tangata o lai e kalesia tele ia e leo ni e kalesia te usiango o lalo inga e ako i whawhol kako koko kasi lolo lua a watu manuta upulea e whataua tātou tūma tātou wanga whanua o ngā kilo lole ole malo whatasi o ala tātou tūma ngai whanua yo isi ku a whawhika auri si tangata wa mūr whanga na leo inga le mea le mūr whanga e sunui whale ai a maua koe makaka u whasoki makaka hele ima mau tele atu tupu mele so vai e tangata na oti mai whangaloa o na u whaatono atu le nuu tāwe le o le nuu to ina le me tau whai ai musu whaakongu loa e to ina ia kaule o e sai mai ia loa kuale o kua kaule lea ma whaamu ma tangata walina ia ina a kilo la malo o fatasi meia on fa pene lo le sole ku mu sawa la nan fa tu ai lo le tu tonu fa mamonga yo mai nei la tu tonu fa mamonga fono ia le tal sanga ta yo Samoa ai fa tu to inane o lo ia tu iluma o wale tu tonu o articles o fa vai ai tu iluma o to moa ai sa wale se vai ha fa vai a iai saso upuia o tu lai mai ai ta yo Samoa o la to silfia o le taimilea fai la to le metong fai o iai le la to pale mene e le ko ia mai iai i al malo fatas ai o maua tato malo tuto tas la tata oto mai ia le ia ngai o melo le luafe sulolo ona failola e le wa uma maile fenga palot vala ulo le fontanga fai ngol fontanga fateta fateta ia isu fo sa fai el fono la to tele le yato o la ko wala ia ke el kula fongo ele yato le malmalama sa no ile o fam sili tu ilo e fai pule ai sa le mea e ta wai Samoa e fa vai ile tua Samoa kam kwa kele ngai mau e kalesia wiai o isu e kalesia fai mai si ele ke kalesia ke sa lua o le mea walai o nga a matumta upostanga tolo fa wai lu a saule unga famus noga wa malo ai fa inga ni fa o le tali nei al famus sigi na te o te tonu al fa mai ke le kaimi
o te whaia i unga whapea o te tangi e saini lau whai unga malingi o le mata aisa ona na o le pau le a ia le i tu tono o le a ia tato tas individual rights o le a ia na mai palangi a wai le ingi la tu whaingaru a ua le iai le a ia le a to tele aia ali fai pule para potonga e kalesia le foi no tatu loa fai atu le unga auto ina o le si kalesia ai ke le si fai au mai Australia fai le fa masinonga ki kilo le fa vai sau e inga ya ko ki le fa tenga ma lor to tas Nana lena lai loa na tu tonu le tatu whawai. Aia ye lua tu ia i tu tonu alo ia fo. Male whamasnonga whanua maswafa e le ia i tu tonu le whawai. Le lawa tu alo ia le tonu le whawai awa. A misa loa ia tangata i latua ia te tau. Tau whanua, tau swafa. O ia lo te mea e loke el whamasinoa whanua maswafa e leo ia i tono whawai. Nea la whatu atu ia i tono. O ira lea nga lue ai. O ia lea. O ia lea na malue ai. Ile tau mwhainga ine i whaatino loa. Ia upu ia na mātou tala noai e male whamasino sili. Ia patu. Upu ia na mana o mia e li mo fai pule o Samoa i le teimi na tala noi whawai. O loi na pasia le lawa i tutono whawai o kuia o Samoa whawai i le tua te maa le alo le marapa ia le o i tutono le tatu whawai le le winga o ia upu mai ai ono lua tau mai ruafe sulma ivan pasi whawai o i ruafe lua sfulu na pasi whawai nga kako whalaka ingal kako riki nei te miuma sa tatu whapea lea tua o e whawai sa moa la sila mai lea tua e pepelo mangai upung kako whaita kako whalaka inga lo tatu riki le la whata whatino o le tausanga i ruafe sulfat na tau numa nei le whainga malanga nisio tatu whaife au ia e whaifsota inga ma Israel ma nisio whaife au Israel wa keusiano na whaiai le fontele ma o whalau i loa tua ia Samoa o i le lalorangi atoa Samoa o le atunu Keusiano le wai tu tono o lona whawai ia upu ia o le lai o mai le teime nei e ia nisi o lo ia sa o ina i tafo e le o e sea he latu naunau a foi pea e la ia te tau a palaki o le lo tau whale maua e al tatou watunu i le whawai e alo ia ai e kalesia le ua iai e alo ia ai foi e tatou tū ma tatou wanga i whanua wafu ai on tatou maua le whilemo o ia lea au te manatua le teimi sa lunga lalo i palmene o ia lea sa o whanaulango iai e le malos o lana una inga ma le manino o lona whatatianga o matau punei i tu tono le palemene o Samoa i le whaina o whaiaina o malolo o le tue vai iai
no fole ma me lo tus Faaolesa ule to vai a joy a fai to yai so mala e to fieta mo e il fenga palot le la fa to mat o la fa to nga ya joy o e to ya e tele o asiasi tangata le tumalo ala la fona lena e malolo ai ya ta pena o fai li lo patis e lo pe alo wa te we fam sim silisas e batula tu sile esel vai nga falsa tol vai nga falsa o leo te ula tu yate ika yam falsa yata au ko kusi mai lo ya walaka ngi ya e fera kal falsa o tele lo fie mai yata o ya le lo po fia ya ma o lo foi po fia fal patonate ya e alu balot nga fua pako au memo ya makila yang oleh pofia ai ya falsa ya ta ala lo lilia dung mai bako wa langa wa te la te mi la fai na ya tala malie foi ya fa un se ole to sanga eno to la le offer maar valideer la fins slau I was full e la fins slau tas na angiaile ya faia matu maliwai se tasio oe fo isa whatever men star sa fonftalai fo il mot ona fatto noile o il palmia ya to filau e Mateo awai maliu to faya a moto cilia ora le patte ya il lo moto le maura to au vai foi le au ye sabe no papele on olo le taimi o la foi ya il tino o le foi la tino maliu le foi la e male mal trabai femmelele to filau ya so kuma ia ka e ka ngau le fo ma ngau le fo ke foi o que ma mai me yo o fo what to no capelet ya ko yo ki lo ya le si foi puleo asiata ai lo ai manu le u vemos e otila o le o palmia ono walu foi le ai o le lua ile o moli o wa ava to foi fo ai ngau la le fonstala ngau apa u ia le fo que lo problem ko pa le malu que le mele ai fono lo capelet o vado lo capelet ola ka ko fa ka ki ai ngai I le fengo fa vai e al wel malo ko ma nga que le meio que vai a pia le lana falta auto mai ola fa vai a fai tu malo
se sa minister ya la to uma o malo ya ale foi la mo fa ka ko ma fo ka bolo sa na mo su al faila la ye fai o la malo suitofia fai pule faulunga e kalesia la toia o lo umia petofi vala o mai e la tua ave e falolonga ia malato uma ua tola tu palpalo umia ia pine tau lo al tato malo fengala ia leo fata otto e o mai leo e la tu te fa feao ia le sa e follow tuai i lola e whaapivau te tala le tanga vai o le tātou malo ta pena se mori mau o le tātou malo i lan mori mau lea whaafitai le fionga e le suparimia mori mau matanga o fie o ta pena ia masina nalofa aveitua a uma ona fai chaminga lea al mol le fua il faltua possessione ainga le ala e alwe la batato ola paulo le wala e to ai le fafta il malo is tangata will live lana tautua il tato malo e peala no taua e au fia umaya ma faulunga kalesia na mata mai na ona fia ma faulunga kalesia la to wafu la tutua ya mesale te ina ole soifua falenganga ole sa tautua il tato watunu ya o te manatu mai na tawa ia si feiaisen mato mori mau fa malot foi ola mori mau ia na se mori mau fa popo al mori mau tuale o mala fonga ia ele tato malo ya fa nei ole manino fionga le tua la sola nei tato te filo ia ia mal tato te siti la mi fa mai che lea fa le lontama mo tato ia alo pi ia ile tua me sel te mil nei ile lo ngai mea wanga yello la perché ia wanga pakele il system of alliances way nei e poi ona mafuai tau mo langi the system of alliances ole saulea ma walava ma te toi me tau le langi e fa umatia i langi ato e mai ole tato te no mal tato li loa a tupu se me fa pela e alona weka e le toi umi tato wa paparo meia ka ke fioki uma kwai kasa le fialwa i langi tato te mana maina e tato te talo le tua awani tupu ia mea ya mania foi le fenga blanga tato uso ya matu mol mauna so fo mai mania
la longa mai le mai. Ia o te tu ili tō ai li ai pisanga. Ona wapa ia mamamalu le mea nei. Ma o whata alofa, ma o whaafelo ai atu. I lau sunga i le taitai o le sauninga. Whaapele pa ia o le au whainga luenga. O pa ia whaale malo, sai nane pa ia whaale anganu. O le nā wai a au tu mua mapule, ma le tausinga. Ia whaapea le lasi lasi, o mawhai o na tātou au fia, i le toe sauninga o Faaolesa. O lo wingoa o Ainuu taase a mosa. O au o stina, o au o le whaletua o le whaifi au, a au o le matai tausi a inga. O te whaatulo watu le taitai o le sauninga. Le mamalu o le auwhenga luenga to tofi o le tala lelei, ai maisel e kalesia e Faaolesa. Whaatulo i le paia le avea o le whainga malo. I ona tūlanga whaalupeina. A fio mai, lawa fionga i le ao le malo. Lawa fionga i le palemia, ma le fono whaitula fono. Tainane le fionga i le whaamasino sili, ma le ofisa o whaamasinonga. O le mawalunga lava lea, ia te oe tu mua mapule, a inga i le tai ma le wao fonti. Tama o lātou a inga poi, ma tama tulou. O te whaatulou i le paia o le whaleanga fulu, ma upo ia te oe le motu sā. Sa whatolu o lana whainga malo, ai te nane lau whain le whaaloto i whale tulou. O le paia o lo tātou no, le alo sina ma le vaina lepa tulou. O sa upa o le tupu o te maluai ia Samoa, o te whaatulou watu. Na iau a inga, i ona tū tele mai tū taulangi tulou. Ai mai se wō, mai e māsani ia Faaolesa, o te whaatalo whātu. O le māwātu tūna whai ma le tuangani ia Faaolesa. O wā o maua sa tōwhia i lo mātama i matai hia iai o wāu o le Ainuu a o Faaolesa o le Seiuli. O te langona lona whaaloalo ma lona alofa ia tea. Peitai. I lo māwā whaafea ngai iai o le Ainuu taase ma Faaolesa Seiuli Katopau i whai lava sina so. Ai o te whaafetai i le atua o ia sa tautai i le wholaunga i lo māwā. Se ia o lava i le taimi ina ua wala o wina o ia i le hali. O te le mimita o na o Faaolesa maluna ola. Tautua i le kalesia, tautua i le nuu, ai maisela na tautua i le malo. O te le mimitai, ai o te mimita ona o le tūlanga. Wana, tu i aisi o mātou ainga, i lona soifua, wha o ngāina sa whai. O aina manatu, o le ataulia sana ngā luenga i upo whai o malo. O ai le tangata ua e manatu mai iai. Whaftai lea tua, o la o whaftai lava lea. Ma o la o whaftai whapitoa i atu la epa. Ai a le whaaloalo lea. Whaftai i lo soifua whaongaina. Wataulia ais le nei a inga whatau waa. I whai ngā mea i le tai. O le asa o upu a whai atu.
le ao el malo, le palemia, ma le kapineta, le fonga fetalai, ma le palemene, o te avatu malu i puenga. I lo tau fina ngalo tau sala, e ma ngalo i se upu, wala a o se anga, wale tau waloa a Faaolesa. Yesu mau le alofa tunua o le atua i le malai i ti afau. Whaamalulu atu fo i le whale tolu. Ona o se tu la fuai, po le lea uau a le matua i le wā pawhenga iai ma le alosina ma upu i ati o e pia. Lau sunga alo li i ma le faltua. Le kalesia i a pia nei. Malu avi fale lo finangalo. Ise au nanga a Faaolesa. Ioi e matua atu lava ina. Mo le whanau a whapitoa i a Faaolesa. O le mea alofa le nei a Faaolesa mo o tau. O le tusi a le apostolo a Paulo i le ekalesia i Kolose. E whaapea le whiau o loo mo moli mai ai. E nā o le tasi pē lava le awala e te mawai leo lai whaavau. Pai mai Paulo e te maua leo lai whaavau. E ala i lo whaatuatua ia Yesu Keriso. We need the connection to Jesus by faith. Ai iai le mea e sili atu i lo le whaavau. Fai mai Paulo, whaawau lo whatuatua ia Yesu, se ia o i le oti. E te maua mea lua. E le ngata e te maua le ola atali, whaatasi ma le atua, ai e te maua foi le ola le lei, ma le ola whire mu i lalangi. Ola moli mau foi le nā ia te oto. I am talking from experience. Atu maulo whatuatua ia Yesu se i o i le oti, e te ola while mu i le lalangi. O le fesili e whapewhea, o na whaawau lo whatuatua ia Yesu Keriso. E tolu ni ta iala, e te muli ia sa umwa o lo mola. Mua integrity, ia e whaamaoni. Lua humility, ia e loto mawalalo. Tolu generosity, ia e lima foa. Mo tātou wainga, o le upale nei a siok tamā e whai mai ia tia. Ina ua umana masau whai. Ta se a elelei lo wainga. A eleanga lo wainga. O lana moli mau, whai mai ia tia. O le olanga, o le ainga, e whea alufani, e ati nai. A le ainga e fuli tu ai, e whaataha ape apeina. O le au fo i le nā mai a Faaolesa. Alofa mai le tua ia sao mauli sauninga o nana au auna. Ma o se tala po le nā mo le mātanga i tono o mātou ainga i usa matuangane ia ma ainga whapena o na tautua mo tausi a o tātou iei le ni whainga malanga le tu mau a se whainga malanga ta pena mo Yesu malon whinangaro. Ia manuia ono Yesu tai. Ia mo le silfia ia le pa ia le nei bon putonga. Lo ia te au nei na tau au ina mai. Ele vasenga o to ina tu tanga i mai ele. Tu si le lewa umana. Tu ina ti tono le fa va malo lea. Le tu si le vasenga o to ina por fun fa tonu. Kale kale sifa putonga Yesu i Samoa ma tu i fafo. O lewa moli mai ai le fa mai senga. Ya to ai malo faanga le paia o ainga. Faltua ya ta se ya pe foia nai whanau ia whapefu mai whalitua ia taiana ele lau whaitau inatu e tu sia le nei tu si wha maise
ma le loto whaanoanoa tele e whai iau masui o le fon whaatonu e whapea atu ma wole tala wa tu ua le malo e le fionga i le taitai e le te akono Faaolesa Katopau Ainuu o se tasi sa tautua ma le whaamaoni lana ekalesia sa pele i lona loto o Faaolesa sa avea maloia le ekalesia wao ma sa o foina mai lona to mai ma fisosoani ai le ekalesia wao e au noa ma se tutongi tele ana ngaluenga sa whaatino mo le ekalesia wao e au fia ai le fautua ina o le fon whaatonu inisio mata upu tau le tula fono sa tula i mai inisio au loto ma ekalesia sa mo ma tunu i fafo o le fionga ia Faaolesa o se tasi o sui o le komiti o le malu mai lona amatanga o ana ngaluenga whaafau-fautua i le komiti na whaafaingofia ai nisi o la asanga whaale tula fono mo le fausia o le malu o iai nei o le fionga fo ia Faaolesa sa taula mua i le toe teuteuina o le whaavai o le ekalesia wao e pe ona sa tofia ai o ia e tai fono o le komiti o le whaavai o le nei ngaluenga tele o lo ngalu iai nei ia le fono whaatonu mo le toe tuina atu o le ekalesia wao mo le talanoina muni lava le afionga le atua me uma lava tau te whaia e whaia ma le loto pe sa i o whai le li ai le o le tangata awa o tau iloa e maua e o tau mai le li o le taui o le tofi lea awa auna o tau i le li o ke riso Yesu Koloselon matau patolu lua tonu anga le lusu malfa sa auna malfa maoni i le atua e ala ilana ekalesia le fionga e Faaolesa e talitonu o lona taui o tapena ina e lona matai o i le langi fetalai Yesu o au nei le toi tu maleola o le whaatoto mai a teau e ui lava ina oti a e ola lava ia ono o le nei moli mau mai lo tātou o li tātou te le whaanoa noa ai tātou te tāofi mau pēa i le whamoe moe e iai le aso tātou te toi whi loa iai ia laua fionga i le whalitua taiana ia e sila fia o lo mātou te talo atu mo o e le whanau ai maise le ainga atoa e iai le whaamawhanwhananga o le atua i ate o tau uma i le nei taimi ia tausia o tau uma whaamalosia o tau uma ma ia whaatu mau ina o tau uma i lona filemu o ngā luenga uma sa tautua ma au na ai le fionga ia Faaolesa mo lana ekalesia o lea ua fua mai o lea ua ai le ekalesia wao ia manuia lau malanga lau fionga i le ti akono Faaolesa Katopau Ainuu alo faanga ma faamaisenga mai tama o le fono faatonu faapea le loa le ekalesia wao sa pele ia teia leo le a sauli le viingo le tua sauli le tanto o fekese
Amaea. Na saunia le sunga ya tulipe le lua il tanto titalo. Ole faita wina ole afiong pa ia tato tua. Filia mo mai le fen tuai. Lau salamo e tolus fulma le iwa. Ita maton faita mai le fai upo e fa angata ilona fai upo e fitu. Fafonga maia nisia umalenga pa ia lo tato utua. Io vai ia e fai loa mai ia te au lo i unga. Pese a foi le fua o waso. Ina ia o loa pe fia ni aso ua toe ia te au. Fauta ua e faia o waso e pei o le lautele o le alofi lima. O lo ua langa foi. Ua pei se I ua le ai o luma. E moni. O tangata uma a o malolosi e matua whaatau wa lava I lātou. E moni, o loo sawa wali tangata e peise I o seata. E moni, ua whaatu atu waleina fua lava I lātou. Ua whawhaulai e ia le o loa, aile I loa e ia, po ai e wha poto I nai. O le nei, leli ie, sea ese mea o te whaatalitali I ai. O loo ia te oe, loo lava wha moe moe. Tauina ia wha pa ia, ma wha manuia le tua, e whaitau wina o lana fiong pa ia. Ma tu mau ia te ia lona vi inga e wha wavau, e wha wavau lava. Amen. Se yo tatu talo. Le tua lama la ufio mai vau. E o atu lama I le fa vau. O le amatanga malengata anga. O le mua ma le mulmudi. O lau fio o le atua e pule au I mea uma I le langi ma le lalolangi. Mai o e lama na e whaia mea uma lava I le amatanga. Mai le aise mea na whaia e le whaia e lau fio. Wana o lau fio le atua e soifua pea lama pea e whavavau. O le atua lama oe na e whaia mea uma. E o ali tangata o le paleli o ngā luenga mamana o lama au. Na e tu uina iai le mana mola. Ma le pule I mea uma lama. Toi whaafo I atu ia te oe le viinga. O le atua o le poto ato atoa. O le maalosi ato atoa. O le atua o le manuia. O le atua o le ori. O le fia. O le atua o mele le uma. Ia wha manuina le suafa o e lo matu tama. Wa le lilo lau se whanga le nei vaenga le aso. Le lotu mai ma le poto mai o utangata. Matou sapa sapaia. Ma matou fe mori ma wai. Ono se tasi o le na e fuai mai le lalolangi nei. Ka o matou militino vantasi. Fai mea vantasi. E o ai vantasi. Ngā lulu e vantasi. Tali e ma tala noa vantasi. Le wai toi whafo I atu I lou lama no foadi. Aone la ngona leo le oli ma le fia.
awa e saunia le nei aso o mai ele to tele o tangata o ma au me mai mai se le nei atu nu io no i tu tele le au le malo mai se le sui pale mia ma le kapeneta pale mende o Samoa o una tutofio le tala le lei sengo to e ina o le mamalu o Samoa poto ai mai se o la au na ya tu le Faaolesa mafuta mama fana le mafutanga mala au na ya Faaolesa mata o mai se yo mata pati patia lo wanga le lei malo lo fa so le tua o fa dia ila au na ia e alu le aso le nei o mata ta lau watu e le tai na lanu lo walofa malo fa maoni ele ngato le soifu o na nei ia o la o na vo ia Faaolesa ai fa tai tele awa o matou fa longo ma le to i moli maura nei as te le se sao ta ua o le nei au auna tawa ia o ngā ana ngā ruenga le lei mo e o lo soifua ma ola pea ia o whao ngā ina e whanau o a inga o wō ma le au mea mamai patai lo na to mai ta foai le nei e ka le sia au ta ofo ina ai lo na soifua e au auna pa le leia le tele o ngā luenga le nei e ka le sia whaatai tele no mātua tua ia tu mau atu le biinga o lau fio vai peia o na mātua whaiat e umale aso le nei e le tai o na lanu lou le nei ma lou whamaori i lou alofa ma lou anga le lei a i mātou i aso ana mātou te talo whaamanuia le lei pototonga whaamanuia i lau au na tai whaamanuia i le ao le mālo le pale mia le kapeneta whaamanuia i au na totofio le tala le lei usenga o toe ina whaamanuia i whaamsunsili whaamanuia Samoa maono tangata yo lamba i alo ma whanau whaamanuia i ainga o wō ma au mea mamai paolo mangapa sau se ma wale aso le nei ia e whaamanuia tele leo mātua te talo ia whapelama na whaamama ina e lau fio ni sistema ni anga sala o au auna ia Faaolesa i le vāwhenga iai maona ainga ai maise o le nei atunu umalau e kālesia mātou iai tau whaari unga o le nei sauninga a oanga atu mo le tuina ifo i lalo o lau au auna i lona nofo anga mau talo tama whaau wau atu iai lo wanga le lei ao mātou whaalongo fo i lo fina ngalo ma lau upu fono le nei aso ia whaape lava o na whaamana ina me uma pe talai lau fio mātou whaalongo ia maua pea i o mātou tangata le loto te tele ma le whaamawhana whananga mai a te oe o ane o mātou whaale tonu ma se sele atua whaamama ma whaamangalo le i fonga lau whanau le nei tai au ai meiso i mātou uma le suafa o totu pa i o Iesu Keriso mātou whan au e ala le suafa pelo Iesu le li ma le whaola amene ma amene o le vingo le atua le aua saulia le tanto au fai pese
Taltonu e ele po mala ele soifu au na ole afionga ya Faaolesa Fuimaono Seiuli Katopau Tuasivi Ainuu. Oya se tia kono ale kalesia fa putonga Yesu ine ya piane ma oya foi o se lo ia ole kalesia wao e fa isa ele ngata isa monei fa pefo ia tunu ifafo sa fa wino no tofi ti akono ile tausanga lua o fa lewa savalia nei le lua suma le lua tausanga o lona tofi na vea le afionga ya Faaolesa ma fai lau tusi ale ekalesia ia pia nei ile tausanga lua afe suma le fitu anga ile lua afe lua suma tasi ina wa fa se tua ngalu le afionga ya se montafa o ia le sa umia le tofinga ile nava itau saya fa maita i melele o ia sai le komiti o le toili pe ina o le nei malu o le sa ngafa manga wenga tau le tula fono ia la fua te tau ona mulmuli tai ai o ia sai ai le tofa sina e ta pa sona finangalo se tu wala maoni tele yo le tute yana nga ngena fatina ya e wi laba ele fatoa bua nei to sanga talu ona bea a mu fai fe aure
le nei e kalesia. Ele tele la se mafutanga fa'aleangana. Ao tua ao mawai. Ia e whaingoa lava. Tunau o Mama Farah ma Papa Fiti. Pawai o tangata o te loa e si tae ia na fionga ia whaosa. E matua whewhea ia ni whao. E tasi ale tala a ni Farah ia whaosa wai pe e tau tua whawhine whaosa ia Mama Farah. E tasi ale tala a ni Farah e te ngana whaolongo e ti ngā ai whai ia e whaosa. Let me say this with so much respect. Faaolesa, some say he is too serious. Te roa tau a ngā iang tu lona ofisa tu tonu i malifa. E te ungo tu lau tu tongu e pe, pamena e to e mou hule e pe aona tiru mai e whionga ia Faaolesa tuno. E pe e eini X-ray vision for their first side. Some say matuafia kamalava, matuafia havia tulong lava tulong. Lela mori mawina. Let me recall myself. 2 days later, when we had the family service, his friends say, "Don't you ever introduce your girlfriend to him." Ya, moi la jowe, mo le ava noa e whakafunga. Makakia le dangerous o kamano. Some say he is so stubborn, which is otomoli mau ye nela. Lana na mao ye ma tinao nga wenga. Abatu ye si fong tuanga. Tuanga ye si tualalo. Ina wai ni nai pe fea ile aina ya ata fo yama til mai ya e tonu wa tangata ye lo na ye manat ya na tua ya na umala ya ne Faaolesa, I say he is just as human as everyone else. He has his strengths. He has his weaknesses. If I'm not sure, bear yang chau, le salamo, a tabita, le lau tusi se fulu malibano, o le moli mau, male, chau chinonga tabita, ilono langai, tumu I mea se. O mea na toi lalo ai, o mea na fuia ina ai, lona samalinga. Ele avele ma mea na de sei lono roto ile tua. Ele foi ina fa tasita vita I se taua. Taua I malo uma na tauma Israel au yai ta vita ile no fuali o yo tua. Ele ia se tasina foi ina I ta vita. Au wale mea na foi ina I ta vita. Na whai ina le taua malona tino I ona tuina nanga I leo langa sa ia. Eo ina afia I le whamalia ino le tino e na fo'i lava I le loto saba mo I rona atu. Te moise o le se mori mau se se maliu matoa whenga tahana. O tangi le pō makam whaine kusi. Kape, kusi kape. O le teimi muli lava ni mana. E loa e Faaolesa. O whaia sa whai. Sa whai o le ainga tuli tufunga. O manau la au mai. O mai sa whai mai. O te fia wat. Se tātana noa. Sao fai ki watu? O le fono fi fatali mai. O le asa utala. O le asa muli na na mafi loa I mamata loa. Ma te lei fatu fa, ma te lei tuita loa.
tumu fo ile abo tato oi o soi fo bea ia au nei ngalo le tua au le taimie ele so longa le lei ai lo savalinga ma le tua au nei la fo ai le lo fo le tua na mo ia lo fo mai ai le tua ia toi na lo fo mai ia na atoa rona lofa ela ilo na pele o Yesu o matua le la uma foi o poetitu o le nei le ie se esse mea o te fatalitali ai o lomi ia te oe o fawe moe o le manati au tu mana o le tua lo tato fa moe ia sofa pene o mai apostolo Paulo o le mauti noe tu moe le fa moe o le fa moe foi e le lema ai a wo fa maliki mai le rofo le to yo tato lo to ele nganga pa ia wo foi no mai ya te tato o le rofo le tua ele mo fai no suina ele mo fai no fotia ele ai se mea na te fate e se na ai tato mai le rofa leo le tua lo ya ke viso Yesu lo tato o le fama moe o le mai atu le lumanai male mautinoa o le mautinoa le leo le lumanai o le ala wingo o tana ao mai le whanua noa e wha ina le loto pe a whai o loo i le atua lo whanua moe mua o lo tatou tua e wha woni lava oia pa mai le tusi lona limo le pentatuka ia e loa fo yo ye opalo tua o le tua wha maoni o le na te tausi le whiananga a toa male a lofa ye alo lofa antu nya teia ioi e wha maoni le tua o le o ia mara wina i tatou e ia ina ia mafuta fatasi malona halo o Yesu Kristo o tabita e pe oni tatu lo na ye lo na lei le fa ma o yo le tua i lo no langa ina wa mai la tua ma moe mo si ti o lo tu langa e ave ma tupu tau o Israel e fa ma o ni lava le na te fatu ma wina i tatou ma le wina nei le anga i tatou mai le fili maona mai le mai la apostolo Petero o i la tō o tinga ina tusa ma le finangalo le tua i la tō tuina atu ma le amio le lei la tō laka ola i le na whaio me uma o ia e whamaoni o le mauti noa o lona whamaoni tātou te whamoe ai ia te ia e peo tāmita le lau salamo tolu sulmana yo vai o te whamoe ia te oe o oe le li loa tua e te tali mai o le fisiki ai se ai whamoe ai oe i le li mai la apostolo Jacopo e lei loa e o tō se mea tupu a taia a wape se ao o tō ola o le puwala na malea e ali mai se i tuaso i titi o na maua i lea o le soifua ma le ola o le tangata e peo se puwala o le tangata e mawai o naso e mawai aso o le tangata e le lamarongi le nei a e le mawai le rofa whamaongi o le tua pa mai le fwe upue wha le li ie ye e whai o mai ngā tau lau i unga pe se a fo i le fua o waso ina ia o i loa pe fia ni aso wa to toe i ngā tau o le mea moni e lai luka seisi o tātou e nā te iloa le aso e tuku ai le o langa le nei ai tātou te le tau nuku mea ia e tātou te mantunatu iai e ao na talitono tau Fuimaono tātou li
ofi o tātou auto. Paua leo le mea e loa e le tangata, le mea ngai ai. Ina mo whai e le tangata no na whiwhilinga, e tali tomo i le tua, ma talia ai le li o Yesu e mea mali mwhao. A whamoe i le tua, o le whamoe ola le na. E le ngata i le langa le nei. E whai i le ola antali. Lua, o le whamoe ola, e whaavae i lunga o whetalainga Yesu. O au nei o le whai tutoa, a whai e ui mai se tasi a jau, e whaola ina ia. A tātou whamoe a Yesu, o le taulau o mausali, wai to tonu i tala atu o le ia pui, o le mea wa whio ai Yesu, o ia o le whai taulang sili, e whaavavau e winga whatasi o ia, ma meki sa teko. A oti, wa tātou sopo ia le isi tu. O e ola ia Keriso, wa uma o na whatuma wina, e sao whanga i la tō, i le manuia e whamamau. Mai, e mangelia iane, ne whetalai ai Yesu, te le mena no whai, le moto lo tama. Ana le ai, o au whai atu nyanto o tō, o te alu e sauni se mena no whai o tō. O le oti, o tātou iloa, o se whaito toa i le manuia e whaapavau. O mana te tala e Yesu le whaito toa i le manuia le na. E ala i lona maliu, malona to e tū manu mano. Ala fesili, mo i tātou i le nei vaenga le aso. O ai o tātou whaamoe iai. O tātou whaamoe le tamau ainga. O tātou whamoe le poto ma le atamai. O tātou whamoe lo tātou malosi. O mea umana, o mea lelei. O mea e ngata. E ngata i lalo nei e mawai. O le taunu unga fo i oia mea uma. E le sao whangai oe. E le manuia e whaavavak. Whaafafonga le mai. E pa ia o le nei au fia. Au le mautinoa lo na whamoe ia Yesu Keriso e ola o ia i la manuia e whamamau. O le whamoe sili le na. Mo i tātou uma o e o soifua pēr le nei lalorangi. Au nei ngalo le whamoe sili. Ia whai sau filifilinga. Fai se filifilinga mo le li o Yesu. Awa o le aso tu ai le lalolangi le nei. Le au na le lei ma le whamaoni na hu fale mai le fio lo wili. O Yesu le nana ia fai le tongi ola mo e ma. Ina ia maua e tātou. Le manuia e whapafa. Aua ne o tātou whatamala. Aua ne e whatamala. Ina nei yo mai le mala au o le tua. E lei whai o so whiwhilinga mo ia. Whai nei. Au o nei tua tai au. Fili le li o Yesu. E sao whangai oe. Mau. I le ola wa tāpena ina. Mo e uma e talitonu ma whātua. Tō le manatua o le tua e manatu me le manuia. E whina ngalo le tua ina I sao whanga uma tangata uma le ola e whapavau. Ai a whai. E le maoti ma whai se whiwhilinga mo ia. Talo whai. Talo whai. Ia e loa na e soi fua le lei. E te mana tunatu ai le tua. Ina ia awa lava. Aua lava ne e whantamala. Aua ne o tātou whantamala. Talia o ia manu e le tuai. I le swafo Yesu. Amen. O le viingo le tua le awha i ua i le nei sauninga. Ua saunia le tātou ofupesa.
Ke lona o leo sama tu mau. Tātou whai o le tano. Ma mātou saungi e tu mui no mālu nei. Mātou te muli atu. Lau auna ti a kono ia Faaolesa Ainuu. I lona no fuanga. Lona o le sama tu mau. Anga le lei oilo mātou tua mātou te talo. Sau I mātou uma. I bunga le ala I lau lava toto Yesu. E lunga iak mātou uma. Le manuia o le tua le tama. Le lofa sisi ese o lo mātou I whaoa o Yesu Keriso. Male mawhutanga I le mawai. Ma lau lava nara pa ia nei o le whaavavau. Whaavavau lava. Amen. Mole pa ia le afia se tatu tutula I fa no mai le ala te ia fio atu le mama ya mole la le la fio atu le mama le tanto malo fa mole le la fa mole ya le la fa mole sao ya sumi
Man. Boleh kopi. Le
Au soe. Te loto ina iau tau I loa le nei mata upu I e mo moe. Nei iau tau wha noa noa e pei o isi wale aise wha moe moe. Pe talai mailo tātou li o Yesu. Wa nei o le toi tūma le ola. O le wha tō mai I tau. E ui lava I nauti. Ai ola pea ia. O le ingo le tua tātou pesa. Tumu I le atu atu vale. E tupu ai o ia e pei o le funga. Ai sala e seina. Mama vai atu ai. Foi o ia e pei o se ata. Ma ua le tu mau. A wā ua o mai le oti. Tanu le tangata.
te wala au male whaalualo, mole se ia, tu wantu le saole, fionga i te akono, i te tonu lona o le sanga tu mau, mole nganga whaalualo. O whaalongo le leo mai le langi o whape mai a te au. E tusi, ia e wonti o i le li. E amatai ona po nei, wa o lea lava ko whetalai mai e le anganga. Na ua lātou mālolo ia lātou ngaluenga tinga. Wa lātou ngaluenga fo ia mulimuli atu ia te i lātou. Lātou te le toi fia ai, pe toi fia inu fo i. E leo ngotia i lātou le la, o se tasi vevela. Wa o le tamai mā moe o i lumo le no fuali i. Na te whawhanga ia te i lātou, ma tai ia te i lātou i puna o le vai. Solo e se fo i le tua o lo i mata uma, o le nei, ono o le pule tonu, a le tua ma lo na alofa tunoa, wa ia ave ina tuai ia te ia le anganga o lo tātou so nei, o lana au au na ti akono. O lea wa tātou tu ina tuai, lo na tino e le tunga mau, o le ele. Lefu, ma lefu i lefu. Te matuata le tonu foi, le toi tui le online whaavavau, on olo tātou li o Yesu Keriso. O le, na te li ua o tātou nei tino o leanga, na ia whaia e whaatatau i lona tino mātango fie, i le ma le whaatou i laloina, o mea umalava i ata ia. Le ingo le tua, le a tātou whaamawai atuai, le fionga le te akono, le Faaolesa Seiuli Fuimaono Ainuu. Oh
sauninga whaafatoa lo o tū. Nei fo iaso mātou te tuina i whaai lona lava tino. Ma le wha moe moe le ia i le aso e te atofaina. Mātou te toi whailoa i ai. Tutu la i ai luma o lo no whaali i matau a mātou ngā wenga sa whai. O mea le lei uma sa whai e vi i ai lau a whiolo mātou utu. Mātou wala au le ie whaatu mawina lava lau wha mai senga. O nole lo mātou utua wha mawhanawhana il pa ia o a inga o nai whanau. Mātou te wala au lava i lau a whio le ie. Wha mole mole awa lava nei e tu ua lava i mātou. Ia mafuta ina pea i mātou e lou lava nganga pa ia. E maua i pele loto tele ma le loto wha mawhanawhana. Mātou wala au i lau a whio le ie. Pa i mai oe i le nei asa. Mātou wala au i lava singa o tutoe. Mātou te talo lava i lau a whio. Wha taunuina mea uma i le manuia. O mea uma mātou te whai o mea le lei, o mea tau le leia, o mea wa mātou o whie, o mea uma le ie o longo le leia. Ia whai alava lea ma vi inga o lau a whio lo mātou o tua. Wha manuia tele mai lo mātou li i le nei asa. Wha manuia se mātou mālo. Wha manuia ia wa auna whai whi au. Se o lava le lo le nei ponto putonga. O le mātou te tālo le ie. Tātou malawa whio. Ona o lau lava swafa Yesu. Amene ma amene. Ia o sa sao gei. E ulu mo kua masingave. Moli aku le whawhakaikele. Lau sunga le kaikai o le sauinga, lau sunga le toina. Alo ali. E karikongu le anganga. Ia o leo wa kingi pao le uko e pe o le. Whamkalanga i kāronga i vai. Ma ku ai kaungu o le saa. O whao le saa i longa ngofuanga ku mau. I le whao mia sa o whamkalanga. Pau o lea. O lea vangoa le lei lea o ke valaua kwai ma le anganga whalo alo lau sunga. Ko inga ma lau whaingaluenga. Whapea foi. I le pa ia o le malo. I onga kulanga whalu pea lau o fionga. Le au mamalo o le malo. I onga foi i le sui palimia. Ia ai a foi mingi skar kabineta ma lau o fionga. I le kaikai o le kua ngai. Ia whapea foi kulanga whalu pea o le malo. O leo wa vangoa mai. Ia le ku le sifo. Ia o le mauka le ia pol fale ia i upu whawhaingo fie. E afi fio aku makala kua kou a au. O le au mai na kako ka mafukanga. O le kuingaku. Ia. Mawai se kalinga sua. Ia ale a whamai a kuai sa mako whamkalanga. Makoa kuai sa o kou parpal. Ma whamai a kuai mako upu. Ma le anganga whalalo kula e kuai. Kai ngange la fio o kupu makamali o Samoa o poko nge yaso ole kanga loa kusi lava lau ko fa le aso nge ole a fai me fa longo foi lau ko fa sa se kaimi ko ka ko silfa ile ma fai se ka ko fam kalanga ole fam kalanga le avinga le per nge ka ya fa manguia le kua i lava singa ko ko ole fa fionga le ki a kongo po le fionga le makua o se mon ka fa ya fa sa so i fo mai manguia.
Testing, 1, 2, 3. Le aile saole paile ilu mai ifa mole mole po aile avita vale na ona fia muma ai tua ise fa nga solo tato por kalame mal fa alo
Kalikongo o leo mawai le sawia. Honga lava yova ilanga malau faia. Wa pea ai le mauka i ulmuko. Singabe. Ya foi. Le mauka foi kawese mamuli mai mga kaibai. Malaya sava. Mauka ya fi ai lalo singa malfai fale le ainga paia o le ngai a o lava fal kolu. Se sosoang i elva inga lepa. Aya foi le langia. Ofisula. Ya ka ngange foi. Aya foi. Wa ainga. Tangi malo. Ile nga fakasi le Fuimaono. Ya o mau kalava po malai. Ya fifi ai la ainga sa fengu mau malala. Foi. Pau coama, pau west, pau fé. Pau cais. Ó, a wasa male. Ya kaingange foi. Seiuli. A pé foi. O lua cuila epa mo lua ku vai kai kas. Ya le fio anga le usoli. O nga ya mango malwasi fangua. Ya kai ngang ele kausinga ngamula ulu makuilangi ko fui fak o nga pele se o sa mo le awe mamala ile fa songa wa mo le akulas wa ya Faaolesa Fuimaono Ainuu Katopau wa fa kalolo mai ele pa io sa mo pa ia mawalunga sa mo o le asa nga kauku o le aso nga ile akungu ai kalikongu le anga o lo ko kiki fai kama o le lupe foi sa fa lele le ku kalikongu foi le anga ya o lo ko manga kulava o ngole ku malongo finga ngalo o lo ko kiki fai kama o kangu o le tiu kama fa nga wa samoa ele lava mako upe mbole ko ele mako fa kai wai luma le akua kal sanga mo lia le sunga al kai o sawinga sunga ko inga ya fa pe foi kal sanga mo lia ya wa ninga luenga ka wave la ufa luenga so ka ko vale le male akua o ka ko makasili o sisines ka po inga malo ya kulanga fa pe la baia wa la ufa luenga baia fa kala le lei ia fal malo susula susunga ale ama malo le malo ya fo ele pale mia mal ka pengek el fam singo sile mal malo el fam singo ya ka ngange foi ya el fonga kalai mal malo le fa fongo au fai kula fonga sa mo o fa pele la le fam mia sa ma ko fam kalanga Kawia fai o leo e momoli a kuai so makuanganga pa fikai fa le a wow. Le pai o ainga e lua. O le pai araba. Ya wow le a fifio aku. Nga fakasi. Fuimaono. Ya foi le pai o. Aingu. Ka ingange foi. Ya fa walo. Ya mama wala i bau. Ya ka ngake foi le afio aku la ufa ngaluenga foi lupe fa lele nge ya inga ya wale ko malanga kala lele fa pele ele le kelo fam kalanga ele kwa fam kalanga amalulu ko el payo samoa a ole aka fa yaku payo ainga lua ole alava se como fainga ainga ole rio Faaolesa Fuimaono Seiuli ia awale afio mai makala mai aole paia o Samoa e ngai afia ola ba kom fayak
Ya lo mai ala sunga ni kai or sanginga lo sunga ko inga alo ali ola kam fayak lo fa kamali ngai ola suinga malea mo musa ya e fa pe foi kulanga masangi ya olea wa ku inga ke kusi ola alu wala vave ya ola sua kali sua ole mang palangi wa ku wala vave afekala ya ole amomo le aku mangiki leo kamali ya olau ko fale olau sungal kakay sawing Ulo pasase luaf awal kula wal bab ya alumaya lo feong ali ole a pela foa ile kako por kalam le ngau le sol gei ole asol malo ya ai me se foi la ufangal wen ngau le sol gei ya e pe ole wa fa lo le malo wa kulai au mai kanga vai au kulai malo le malo awa le faya fa lo longa le sa fa sa ya lo mai le feong ali le au malo le kako malo Lau feongan kuya anga, kui maleli fangu. Lau fa kamari ngai, ole suinga, ole ama mosa, maunga keunga esi. Kail keu, ole nga kail fa loa. Ole keu kusi. Ya, ole usua karisua, ole mangu palang, ole nga wala kufo, ole vavel nga, afe kala, ya, Moli aku, il pulau oleola. Ya, olau kofale. Ya, wayai foi malopasesi. Dua kala kai seleng paia eu ilava le ofia me le feong al palmia ya elanga kulanga kofi ka ko ke fa me melo e ai fa si maka ia il paiol malo feong ngel palmia ya oi Ulang fo yol suinga male laulau, maunga keunga na walwa kul ke kusinga. Wale ko yai lava ngi me ko fela wa ibaya kul pa iyo. Samo. Yol suwa kan suwa mangu palang afekala. Aku pun manfaat. Fale vanga lepa. Ko fale. Ya. Oli aku ini. Fala kenga fuka. Ya, ulau kofar ngai. Sunga dari palmea. Ya, pape foi lau que kusi, lau pasesi. Ya, alumaya lau feonga dari sui palmea. Lau feonga kolupe. Mori aku le fafkai kele lava ila mori mau. Maka ngofia mori mau. Ya, fa ainga foi fa ma popo ai foi kulanga soi fo. Ke lava. O ala feonga ya falsa. Ya, ola fa kamari ngai. Alor. Aol fa le mali mai kile.
Ya, waya fo ini. Sua kar sua. Ya, fa penga fo yo povi. Kai lava keu. Kai le au malaus. Kai fa kupu. Mole aku mangikila kemari. Ya ole fo ku ya. Lau ko fa. Se kau kurkula kwal kai milanga ole pe wa kau. Malingi mau wanga. Le Ya, malu pase serga. Afekala. Ya, oleh akak kau se mai. Ni feongar kai oleh kuangai. kai fa lo alu. Mama kuol mo ka penga me uma. Le suinga oleh lau mo ke unga. E ufa waku man kau sala. Kai di keu. Ya, oleh usua kan sua oleh mang palang. Ya. Oleh foi wayai maleukai. Moli aku konga la. Kai au fala le. Ya, wayai foi malau kofa. Tau. Alo pule. Ya. Alo le fa alo. Oleh singi le ukwai no sa. Ya, ya fekala. Kai. Pases. Ol mis ka kaping ko. Ya nak aku se mai le paior kabinet. Ya. Ke wer kama makua ale. Kai fa lo alu. Mo makua ya ale. Ya, lau ko fale ale. Au feonga le miska. Sao fa la. Ya. Malu pase sele. Afekala. Ya, alumaya Fuimaono mayaba. Lo feonga le ngafkas. Kai lava. Ya. Fa lo le. Lau ko fale. Fa ngafe kasi. Ya malu pase afekala. Kai le pule. Ya. Lo feonga foi sala, feonga miska. Ya lo maya. Alo pule. Sao fala le. Lau ko fale. Ya wayai foi ma. Lo pase afekala. Kai lava fa lo alu. Ya. Lau ko fa kuikuio. Nga kwa ikele. Lau ko fa fatarayan. Feonga miska kuris. Ya. Lava fa lo alu. Ko fale. Ko fa ya kusamag. Ya. Lo pase se afekala. Keu. Ya ole foi e fa koinga umaku alalo mai. Sa fio mai le fio ngai. E minskawa onga ya yong. Sa de lok. Ya ola ye le fonga fa fuese le ofisa onga lo ko fa ngira skora. La ko fa kase ko ya. A ole fa lo ngai de minskawa onga. Ayo. Lava fa lo alu. Ya, e fa pe foi lo passes. Kai. Africana. Ingar Maria ali fei pule.
O sa e mai se ka ko foi mai lau whainga ruenga. Kai. Ka ngalo kusi lava lau ko whae whainga le. Ia o sunga lau whainga ruenga ia ngā rurue ngai. Tui whao ia alo maia whakamari ngai. Ngaku kamsau kala lei. O le suinga mo ngā keunga e sese o le laulau o le bala. E lava al whaalualu. O ngā ufo aku mana kausala. O le sua karisua o le mang pālangi fo. Kai lava. Ia, le whakai leo lau whakamari. Sa o whala le lei. Ka mo el kama whaitea lea. O, sa o whala le. Mai kolengi ni mai kere fit. Ia, wai ei malau pasese. Kai lava. Kawange oe mal faltua. Na oe mal faltua male tua si fier menna. Kai lava. Ia lo mai lau sunga. Fai feu tulipe. Aftai tau sanga molia. Wale anganga. O le tatou uso ki a kono. Kai lava. Ia o lau. Whakamali nei wa ka peneina. Ia o ai ngai lua. O le suinga. O le vala. Kai di. Ia whape foi. O ngā kulanga e sese. Ngā wai ai ngā. O le sua karisua. O le mang pālangi fo. Kai. Alo alo. Ia, sau le whakai. E mamoli atu le tonga lea. Tau, maru, kamo el kama lea. Ia fau mai li ko wha. Ia, wai ai fai malau pasese. Kai. Ia lo mai a, leo fai ngā luenga lo ka kongu ngei. Kai, lo kasi fia ngai ngai pa ia. Alo singa foi fale o salvalas. O le pui pui. O le venga lep. Sunga ko inga ya efu. Lau fa kamali inga. Kai. Alo fa kupu kamali. Ya ngau mau kuaku. Ya ole. Ola usua karsua. Ya nga ole. Bang faka. Kai lava. Ya wakun le fkai da. Ele se la mai fai o fai pe ale ai. E sau ko fa, fo mai ko fa mole. Sao fala lele. Yo nga fo wa yai mali. Mano pases. Ya lo mai la sunga latu. Ka koe kane siwa, ke siangu Samoa, poko Samoa. Me masangi. O lau whakamali leo ka penga o mai kongo ke o kusi leo, le suinga, o le bala. Palo alu. Ia whape foi. Ele sunga le fomai. O ngā keunga ses. Au ya latu. Ngā ua maukuaku le bala le ngā. Ia, o le sua kalsua. Ia, o whape ngā fo, ele mang whaka. Mang whaka ke le lava. Kai lava. Ia, le whakai lea. Konga lea. Ya, fau mai le. Ko wha. Kai. Sunga ya lat. Alo. Ya, wai ai wai malo pases. Ya, alo mai ya. Patafa nef. Whawhengai ngai, al mangoko.
Whakamari ia lau sungan. Kai, mo le whaaloalo. E kalesia i ala ma ngoto. Su inga mo ke unga sese o le ngā wai ngā. Kai whaaloalo. Sua karsua. Ia o le mangu whakakele. Ia o le whaka e leo whawaku. Kai whaaloalo. Sao whaaloalo. Ia whaumaile ko whaani. Sungan whawhengainga ia ngefu. Wa iai fai malo pase se fatafa. E lava. Alo si pa ia ainga. Sungan fai feo ia se osi pesta. Kairo. Ya lo bai. Lo fa kamali le wa kapengak. Le wa fawaku mal kausala. Wa iai su inga mo ke unga ses. O la usua karisua. O le mang fakele. O le fo ela wa momoli aku konga la. Tau para lei. Ko fa. Si pe ngainga pa ia o ainga. Tau para lei. Lo pase se le kapenga e foi mon. Sa winga kaeo. Kai. Sering pa ia. E ke pelo e ai whakingan makua. Ia aromaya ia sungari fai pule. Kai. Ai mai ka wa ia le fai pule singia le ia le sunga. Fai pule Palmengio Samoa. Falo mavanga. Aromaya. O lau ko whaar ngai. Sao whala lei. Wa iai fai malo pases. A mole siri a ero wa au lunga. Pero le na kong il polo fo la na e a lei. Kai. Ia, o le fai mai kawa ko ro il fai pule ani kumalo ngai. Ia lima gram. Kai. Wala lei. Ngaku kamalo I kumalo. O fale a lima. Ia, le pico ayuka. Kai pa e. Ia, wa iai foi malo pases. Ia, no mai anga mula uru. Kai lava. Ia, o palualo ngai o la kofa. Wa iai foi malo pases. Au, pala lei dat kai. Ia, e fa pe foi. O feonga fai pula e au. Kai falualo. Fionga mai kai lo ia fai pule. Ia. Ai au da. Ya, lai o lei ku. Mai ai au. Ai au tima. Ya. Wa iai foi malo pases I fale alup. Kai. Pa kele mas pase se mamaon makongu I fale alupo. E so angi mai fa mon o ese fai pule o iai. Esse fai pule. Ya le ai. Le ai. Ya va tai. A misi fo yo le ifa mongyanga men ngalang. Oi. Ya. Pengofia ka kum ka upu ya. Lele mai aku maku fam. Lele umal ke umai ka ko iku ya. Singa ngalo ya ya. Le mga ko foi le ngai ku.
wai no fa leo. Nge o maku solo puri mungu. Ilea. Como le fio aku le fio. E sui pare mia. Mi skal kapingeka. E le fio ngal kai ku ngai ma sui marori. Fonga uso Samoa. E paia mal mamalo malo. Ele wasina mayor sila anga pe upe fai mak ngofo. Mokor kuyang. Marol fa kup. Marol fa kamari. Or mako karong. Sa ngia dia kuasa ngofo anga wa. E fionga ya falsa. Le kau fesin ngia lang kokua. Ile malo. Ayar ka kokmu. Le kia fa mai kara kusesi dia kuriaso ti mali wai. Ai asu. Ai fanga wai aisa. Ali so leo mako mai kau. Apa dia walo fa. Ya manguia ko uso de asu. Ko mai lagi manguia war maro ai ngalo. Ya ora foi so leo. Pai ma fonga kon mon malo le. Mosco fa war e fionga da maro malo. Maro kapingeka. Mal paia mal maro malo poco. Ya so fo mai manguia fa kai. Ele fa mako fam kalanga. E ele mere o pau, ele o se ngalo si o le ngalo ngimo. O le o fa kuinga mai au. O le sa fio ange, ile sa nginga le fio ngai le suika kai o le kuangai. Ya la wofo. Fa kai. O le o pu le ngale mo o TV. Ya. O le mea o misi al faso misi ale ai ma lo fa lo. Okay. Le ma fainga misi se me wa yele ai. Ya. Pongkoina. Pa kai venga le pos ma ko kala le. Ya Europa al pase se leo. La wof. Kai fa lo alo si kai le ku ngai. Ya. Pa kai ngabula ulu. Le uma wa ku lo fingalo o kulanga fo nga le el fingalo ai ngale. La fionga le malo ai kulai. On va pas le ma femme, on va fonga le coco ngam laulu. Le ma ka ngai se bai. Aiole, a malo ka ko malo, yo ke ko ngai. La ia le fionga. Aiole malo. Walo fa ko le foi ke lo ko kiu ke wa foi kiu ke fai fa malo ya o lo ngai mo ko o le ngai ai amuri mai ka ko kalesia e fa mai a ka ko fa kalanga TV1.
Solo. Ya, alo mai o ka ko ikanesia o le fa wa o ka ko program malulu aku o nga ua kalinga fo ya la ko kiki apa uma wang ya alo mai o le fa kamali ni o ka ko ikanesia ya o fa kamali ni o ka ko ikanesia ya o nga ua ko wa ku suinga o le laulau ya pe fo le bala ya o nga kulanga ses o sua karisua le mang palang sua karisua nga o le pok ya e memori aku ko nga dia Tahu falal ela ko mai wang ya o le fo aku ko fa va ben fa ke yo le sa wang va ben fa ke on ko se vale se ka momo Tahu ya olo ko pase se ngai Afrika la Hello ai si mal me o yel ka ko mal mat Yo Lai lo ko fa Pa yo ainga ya malo ko faos faos ole e lua Afrika la ya ole so angi fo yer ka ko e kalesia wao e nga mai ya ole fo e le wa ye ka penga nga mo la ko ya la ke a ku ke kusina nga bole ko yang me ko fela wa i vo ngi pusa pisu po mangi pusa Lele pusa mo le nga me le kalesia awar nga ya o ma tanga tina le la ko fo i so angi nga mai ya mori aku fa kai kele natu mai kai la ku mai lo ko kau au Hello o me siling ka ua o le mga ia kai kele la ya o fai fe au ia ka ko kalesia no mai Kai Kau sipe ngai nga o lau ko ya na amaka ku ya fia sunga ya fia Hello e lo ngaki la fia Tahu falal le ya malo pase ser nga ula vai lo kanga kambo Kai ya la sunga setu ya lo mai o lo ngaki la Kai falal ya set ya masiau
Malo pase sela. Kai lava. Ya vai lua ri bongi. Ya. Lo ngaki le. Kai. Mangaku. Pengai ngamakua ya vai lua. Ya wa ye foi malo pase. Ole di masela wal menga wa ka. Kai. Ya ona ka ko foi pese. Ma lo fa kai ka ko foi pese. Na kaulangia ia mi inga ole kua. Ya au fa longo ka ko foi pese. Kai lo pe si walu nga ko sa. Kai lo fo i si fo agin. Maka ngo firo e mai se a pe ako. Pe a o ko ngoka in C+. Ya ole me alo fa nga afekala. Kai lava. Lau sungar kai pese ya mo fa penga fo i o ngai ai le fa lo lau sunga o le o lau fa foi ya o le e foi biinga ai Kai lava. ya lau sungar fa ya onga ya sau ya wa le ya lau ka pese a le ai kai pese ele ka pasai ngol me ya lau sunga nga ya lau sunga la o meleke Kai lava. ya meleke nga Kai lava. malulu aku nge mi ya wa uya ngalo kuai la ko uya kuai uma ya wa uya ka Awal pole nge mia ngal kakalo manga o ya. Ya. De fa ve kwa fo laulo sa. Mia ya olo ngaki le o sunga le ni fai fa amo alu la ko amai ko alu se si la lo fo fix fu mai le kula ya wa ya fo malau Tahu lo pases milik ya alo mai ka ko kia ko Kai popole fu le ngai ku awalava pero kusi wala fa. Ya fale afa yo kama sesi ya uya ya fi fale ya alangol ngalwe ngale kwa mau ngali sorbonga le apai malu ya Kai lava. Marque a con le apai malu Kai palo. ya ko inga makua ya ku ya vi ka walome Kai o kia kongo. kasi ngai pai pule sa minska ko inga yaso Kai lava palo. kuan malo asia kalau fipo ya lo pase ngai Kai palo. Na culpa io le calisia. ya vai lua en el año le sai ku el ponsa ya olge wa ko ir ma malama malo fa kai Pulo pungsa pe va lual kai min ngai. Kai lava palo. ya tawa franki afika il fa la ingo ka ku el kis de ko pe hace me calo ngal wes ngal peso al el kis Kai ya farafsitai afsitai berba tunga tia kono pala si kai o malanga i fafo.
E lava, palo. Ia o pali Luteru. Pali Luteru. E lava. Ia o Faaolesau. Kai. O sunga Faaolesau. Faaolesau la pisi whainga ke sainga ina lani. E se kia kome sua whai ali o keve. O la o whaila kusi rea sa whai a pilani. Ia, la whai ai mare. Ia kongo nga. Ia. Oi, le rau ka whai mai o ele. O ele kai o lau te piti ngai ngofo i o lana. Ia, o whaingale parea. Kai, palo. Au sunga koko. Ia, ma ia. Ia o Faaau le ai o Junior. Faaau mai tano. Kai lava, palo. O le ole wali ia whainga venga. Kio yoelu. Kai lava. Ia sabe tama pentalele. Kai. Palo le ri insingia. Ia salatai mai tano. Palo. Salasam menes. Kai lava. Yang fa mai sala same ku e pai lang ke ya lo fo mo ko ya fa sa. Ia tama tipama. Kai. Ora sunga ngafutati ya Fuimaono. Maria Meredith. Lalu. Tiong as. Ela sunga koko paingalepa. Pe sei. Ke ua pau e mako. Ya. Ko kasi lava. Ya. Pois ole sunga ki a kongo ya a solo. Solo. Ya. Ya. Ya ngi walo fa le ki o akule fionga ya ele kingo ya kai I mako. E wei ke popole. Ole paia ole ainga sa fe ngui bao ma le ainga sa mari ko ai le fo fuases. Afkai. Pawal be ole fa mengaku mai. Kai. Ya. Ya. Ngau, koro. Ya, ma elekin. Elekin ole fa mai. Ya, elekin. Kai lo falo. Au mafapai. Ako ko singabe. Amalo singa. O falo salvalas. Ya. Ya, o mai ale. Ya. Wa ka tanga engalepa. Le lava vange la ko fai le benga lepa. O fai le sola. Ko fa fo ngif. Ya, ka kongu o le wa. Na sini foi le kokai. Na sa foi sai fua. Ngaku ya kalusia la ko kalo. Awal menga ngau ele ai ngei o la ko kalo fa mungia. Yo ko fa mungia mai foi. Mai yo ainga ya wa foi nga luenga te ngai ai. Ya mai se foi. Le koe mau malo si ka kuai pe le ko malo finga lo iso se bala ese. Ya o ka ku soi fu mo lo ka ko nga. E fa malulu ko foi. Oia. Ya fa pe wale a ko ko. Poko lava le kaukai, ele a koko ai e liu o sa. Ya e ka ko loko mali e ka wa le langi le ngau. Ya e ka ko loko mali e le foa e le ko le mamo e foa i mai. E o se ka ulang. Ka ko kan se pai e long fingalo. Ai. Kawia vai ngalepa. Na fa penga nga fai. Ka ko kala soi fua wa le sa paki a kai au. Kai lava. Lo so ai mai le kua. Ya wa kai ia ko lo ko soi fua ma ko ola. Yo ga saunginga
ya sua kaeo la le fua mangoko le ngaf kala le filiali seu sai fungua ia male langi la ufainga luenga male langi pa yo ainga male langi ia ma walunga fo i lo koko a walunga koko lo ka po i fo ya ma ko kam fainga ngi so i fua mai mangia ai o wola wangi mangio sa mo ya so asau pa kai o lele ua moku i le vasa le sui ngā ula ngai le papa. Aisea, a wao lele ua aia le maka ngōfie o fufonga o singa le kausala. Lea sa e mua i kā le kūka whai koa pe o le wheka lainga ngai le awa i uku malapa. Ma e ka inga le ao maulunga loa ma e ka kala le saafi kua lua ma mo e ai le aso le a inga sa umangi. E, o le kala e whai le kūlangi lea. Se ua fia kalinga fia whalongo lava maunga o sala whai. Ai ua kala leo malie foi le suafa ka maikai o le a inga sa le valas. Ale upu ia le whao seu ma le la seunga. Se le awa e seu le langa pila e whapuro lou le kua lima. Wasa e seu lava i whale mua au seu i whale va ai. Whawhekai kelo. Lea sa maka ngofo aku. Le pa ia, le susu wako le susunga le kai o saunginga, le susunga le ko inga whakongo ya Chris, ma le mamalu o longa au wā. Aia ka masao le kala le lei, sa iei le ngei, so se whakawhai kaulanga e fia, se ua maalo whawhikai, sa mako whalongolongo ama mako wawa ai ma le kokoa, i lau ke unga ma lau whakamari i ngei aso, o sa ma whai ngao la le koe o iai, o ngai mga lele wa ko wanga o whamangianga, ongo lea, o le whamangia le akua i le ngei aso ma le kako whamoe moi, ongo whapere o se kala, o le anganga o le whawhekai, o le whamalo, o ke sori ku inga ai le pa ia ma le mamalu mawalunga lea, o ngai a fia o mai ka pa au ma whaasao sao kua inga, i onga kulanga ke kele, mo nga kulanga kau kupu, whakurou a kuai, whawhekai le ngei aso, whawhekai wa kiki, wa whakalunga whakalalo i au whaaloalo, wa kiki mangu kele mangu le fōa i ale akua i le ngei aso, awa o lea, o le whangu sa uku wa kumu, o papa fo i sa makuku, ua sua i le alofa maleanga leo le akua, au fale saiko fo i sa makiva ma whanga o ngau inga, ale wa kamao a inga i le fōa i ale akua le ngei aso, o ngā whapea leo se whamakalanga, ngā ke iwa, whai ke kele. Whai whonga leo launga. Whamanguia le akua, le ngai kua o le kako a inga. Whamanguia le akua i whangaunga kangi mai ala, whamawhangwhanga inga. Whamanguia le akua i uso makua whawhingi, malanga mai whafo. Onga o le wala au pa ia le akua le fionga, i le makua o se maukafo po le fionga le kia kongo. Ia, le liu le vai o singa, le iku o le madu. Le waku sunga ko inga mal malu le fenga venga mal malu le kalesia ya fa mangia le ko fa manginga le upe fola wa fa sangue ka yau le ya saul fala au ro fa pe on ka ko fai ya o fo inga solo fu pe ngau ko la ko fa ya mau ke le wala ka singa o pa ia o ainga ai o wola i le lo fa malanga le ko so i fo mai mangia ka ko was ai yepa le se fofonga le kale sia mua wo pa lo ko se malo po e o pela kamanga ngo fo ma banke ko fa pele o la fa pega o la lava coco a lo fa kai ya fa kai ya ole a ku wa ku pau ma ke fa winga ka ko se kalo ai ku ku lai ka ko usu le pesele lo tanu na solo. 我。
talo. O le viinga o le whamanu ma le whanetanga e fo i lava i ova i lau tio o na olo walofa mo lo wang lei. Le ua mae a le whamoe moe pe na whengai ma lau e kalesia o a inga me se fo i o le maafranga sa iai ma le malo. Le asa me ua mātou whai ua mātou ngofie ma le lei. I o mātou whapea ne lava i o mātou tangata. O i mātou lava i au na whaatau waa i o luma ne ia maua lunga i pea. Le vi inga i la ua tio o le mātou talo. Le ua sa uni ta ape mto e fo i atu i a inga. Kui pui ma leo leo le so i tua i luma le ala. E mai se fo i le atua a inga. Lua o mātou talo i au whaatianga i ingi a ua i e pui ma leo leo i la tua kisi fo i langa mai mātou. Kei te waso i toi toi i wai. Ia i ai i la whaatianga o i pāpā. Mātou talo alo na au le ala i a Iesu. Amen.
Are you expecting to go home then? I don't know. Come. You can pick it up. Get up, pick it up. They're going Mama.